tasi fa, fitu lua selau. Po le o lua o, fa lima lima, tasi lima lima tasi. Talo falava, o nei le nei mai le imisau training. A fai e te fia o au i to mai fai kofe, fei loa i matangata fau, ma fau sia lolo to tele e a matai singa luinga fau i se fale kofe, po se fale ainga, des tala nei loa i la mātou Food and Beverage Skills course, lea e a mata i le masina o me. E se fululima vai aso le umi, ma a fai e te anga waa e le ai se tutongi. Mātou te mālama lama e whainga tali toi fo'i ia o a onga, a o emisau o se a onga e peilawa o se a inga, ma o loo iai whaia a onga e lango ina o i taimi uma. Wala au mai nei loa, i le o walu se lau, lua wha, wha tolu walu. O lolu manai e a mata i nei. Au kilani wa esa uni. A fio mai loe le Harrison's NZ i o Tahohu, le fale ofu Polynesia pito i sili o na tele ai la e moa liin te mai tae ma whanau. Mai ia e sui ai la e o oi mea lofa ma Sulvania e maua o ma ile no whangai tasi. A fio mai ma whailo mai le Harrison's 20 e to asia ai le 20% mai o loa ufa pa uina. I oe, ta o mai le Harrison's 20 ma surfe ai le 20%. Le Harrison's NZ i le 23 Hall Avenue o Tahoru e te le Fiamsia. Samoa, tasili mai batolu, amo. Radio Samoa. Tasili mai batolu, amo.
Si fuka balia la pepesa le tamauli. Senga whanenganga mo tātou le nei tae au. Ina ua se ebante mara wati leo se furma fitu minuto te nei le tu las fulu. Ale tau tua whale nei le Fiafia Mai leo se iatu le fua wal tau tua ino le tātou watanu. Leo mai atu la unanga ma le tau tua le tātou paklama le malua le tae au. Ia, pe ona iei fo le tau tua ale sunga lao ia tawai meni ma le tātou paklame. Pe ona ene vea so antoa. Ta se foi ma le tau tua le whianga mana na tasa vai lua. Na sa se lua pe ona tau tua le tātou watanu. Ia, malo le usu malo fa malosi tau malulu o le tae au. Ia, mtania lava tātou paklama sani. Yo e malo lava fa malosi le usu ngole au. Ia, me se foi tiute mga ruenga. Ala o tatu ba futa tatu fila le tai au phone le yaso ma tango fia le lofo malanga le o tatu mtaisi langi tatu ave lo vi inga o fa munu ma fa ni tanga ya ante ia wana le se no ia ya tatu le mafai ona to e mo ni ma tanga fia ma le tai au phone ya ba le to fa o wino po kramel wi de Samoa ma tatu pe na maseria tatu to lunga le o tatu ma ni va yaso vi ia le li pa te fo tatu watunu ia i lau whaafonga mai, ma lau lava pali, ma lau lava on sai tatu pokale me whanga solo. Ia, e masi foti tautua le Samoa, longa pui ali ia i le tatu atunu. I nisi o melo tupu i tawhai fia le kelope, ai maisi le nia atunu lo tatu. Ia i whaatasi ai ma melo tupu i telo le tatu atunu Samoa. E ila tai au e fia le pokale me Fiafia Mai, whaatalo whaatu pa i molunga le tatu atunu. Ia, le suai lau whinga luenga tofi le atua i so se whata whaitaulanga. Wha malo le whaia le whaiva, malo le sai, malo le tapu ai. Malo sa ili le li ala na fiong pa ia o to faiva fo ia mo to tute o to tu ma tangiolo ai a wala wa nga luenga le li malo fa aftai fa talo fatu balanga fa lo nei ta yao le fai foi no tu al fa talo fa mal fa fe ia tu nai tu asinsina tamam tina ma tu mo to malawa fa talo fatu tatu program nei ta yao malo fo le usu ya to malo le mafta mai e di tal tonunga lo ngalu pele nganga le li ala fa malo longa mo le malosi malam puinga le mana toto Yesu ia lo plelo inai o to le malulu o le tau ai maise ia o le tino malosi te tau no to maua pa talo fatu tatu pokala nei tai au fia lava lai mafuta mai o to tamam tina matua pa talo fatu le nei tai au fo ia ono se mai lo le malosi el no to pulanga talavo mo le lo le tatu watunu le fo ma o mai tatu pokala nei tai au fa talo fatu malanga fifia ma le loto me ya to uma la vole na wo swa inga luenga o ila to fo wo swa tiu te mafai vo tono ainga ioe pa malom fa ta ya tu tatu po kala le tao malol fa malosi o tiu te ya manga luenga per masan yai po kala be fanga solo mo tatu to lungai mo le vo yaso ino se bal te bel wati 2 minuto te ele chulas fulu Olem fa fa tsi mai le sunga fa fianga ya pasta o pau no nisio fo fanga fa kalisia me se fo fanga fa ainga Fai tatu fa Marstino tayo le nei. Fai tatu fa Marstino sau tau malulu. Ai on sai mai la fai tatu fa Marstino. Ona sole ma le tatu a free market ta pe ma tatu free market tayo nei. O lo fo le na sau ia tatu wa tu awete fa tali. O tatu e tele vala mai tatu o te le tu la suma tasi dunga tatu free market. Ai man tu tatu free market. Al watu free market ile toe kuata. Ile tu la se fu tasi. To es full tasi to es full lima sutas e alwa to ilo tanto free market ya ai tom fai mai ai au isi tanto free market te tang el telefoni e vala mai wa te ama mal sutas lo winga e te tawana e tu dia tanto proclame ai wona e tu ai pulea o te mi te vala mai ai mai lo olo e vai nga fa mana tu pe mo tanto wa no dale tu la smaltasi tali mai tanto telefoni ngala Britania afali tu la smaltasi ya ole tatu leolilo lua se lau tala le wo tatu leolilo falolonga fo i ale tatu kamri ale tu sa mau Manhattan i latu tu masani ina i Manmasco fa pe fo i tatu tu sa mau bakery ina i Avondale lo lango malosi ile tatu leolilo ya na tatu eva fo ile ni so tatu kwa mfanga solo ya pe ona ile tau nei Dale tu la se football lua te tali mai te abinatu tatu tala mi Samoa le tua. Le fia ngal mana tipi au tanga vaia. Musika so fe floya ole fia ngale tunu i tamo ftanga vai enga malo longo le oli. Dale tu la tasi tatu telefone ngal Britania. Fasi silanga fa wau tatu e vanga fa ile tu la lua mai lu au tu lo liba to lunga tua Fiafia Mai. Ia mas unanga titi mo nei vai yaso.
left it behind. You think you got a fresh air, just sweet little tune. But you think it's too much, but it's much less cash. I know you haven't had a one night. Ia, ole a tatu se e mai no le a whaile tatu whamarstino leita e ao, wawa iane lono foa, o feo iei lono foa, wawa iane lono foa, o le a whaile tatu whamarstino, le a whaile tatu whamarstino, wawa iane lono foa, tutuane lono foa yo o tafa, ia, ma sauniuni mai tatou, le aluatu tatu whamarstino leita e ao, e whaalolo ai o maso lutino, ia whaanga ioi mai ei lutino leita e ao, e aua te tu ua le whaamarstino me tauna fight, o me tauna fight tatu whaamarstino, ia whela na te mafuta mai ai, o le tatu whaamarstino o le aluatu, ia saungi mai, whalolo mamua lunga, lunga tau au, lunga tau au, lunga, manaya, ia, lunga lima tamatau, lalo, avali, tamatau, ia, milo tua tau au, milo luma, manaya, ia, tulunga, ia, alu whapea o tau au, whapea, ia, si ilunga tamatau, avali, ia, manaya, palolo luma, manaya, tātou matua, aua te naudau te riai, wau ale mea whanolo tau au, aia, ia, luma, ia, palolo whapea o tau au, lima lunga, ia, wau lalo, lunga, aia, mangaya, ia, milo whapea o tau au, aia tele, marai tele, ia, lunga, whapea, ia, mangaya, ia, sek, ia, isi lunga le vai, lunga le si vai, tau, angabali, ia, ngaya, lapeo lima, lalo, lunga, dea, ayoi me whapeo tabai lima, ia, ngaya, ia, aua te whaamipai ni tai au, whaisi malulu, ia, milo lesi au tapa, ale au tapa, milo tapa, ayoi alu chino, ngai te ala mai ni tai au e lo de lei maso chino, pe ngayol chino, ia, luma, manaya, luma, ia, alu lunga, ia, palo whapea, patafu whapea, tas, 2, 3, 4, 5, ia, ngavale, tas, 2, 3, 4, 5, ono, ia, mangaya, ia, apa ila whapea o tapu vai, sa whai no mafoa, mea yo oi, ia, tau mawhai ai tango o tapu vai, tau whai ai tango o tapu vai, mangaya, tau whai ai tango o tapu vai, mo tātou matua ni whai o tūrunga e, sa whai ia mawhai, vai, e au ngā tēnā no whora te sa whai ai, ia, nei a whai le, whai o whamastino tātou matua, ino e nole tita iau, ea, ngaya,
Ia. Taungi mai lola ia le a. Lu aku ka ko fa marskingo ia. Ala kula ka va mai fu ia a. Ka va mai. Sauni. Atau matua ia taungi. Tas. Lua. Jon. Pa. Lima. Vale tas. Lua. Jon. Pa. Lima. Tas. Lua. Jon. Pa. Lima. On. Pinch. Pan. Lima. Spoon. Sawi. Jajan. Tas. Lua. Jon. Pa. Lima. Amali. Tas. Lua. Jon. Pa. Lima. Mame. Tas. Lua. Jon. Pa. Lima. On. Pinch. Pan. Lima. Spoon. Ya. Ayah. Lunga. Tas. Lua. Jon. Pa. Lima. Tas. Kembali. Dua. Jon. Pa. Lima. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. On. Pitch. Pan. Lima. Sepuluh. Ayah. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. Babe. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. On. Pitch. Pan. Lima. Sepuluh. Ayah. Sama kau. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. Kembali. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. On. Pitch. Terima kasih ya. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. Awi. Kan. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. Lima. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. Iya, makanya kau tahu. Bila gua. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. Lupa. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. Ayah. Ayah. Lupa. Mami. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. On. Pitch. Pan. Lima. Sun. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. On. Pitch. Pan. Lima. Sun. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. On. Pitch. Pan. Lima. Sun. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. On. Pitch. Pan. Lima. Sun. Tas. Dua. Jon. Pa. Lima. On. Pitch. Pan. Lima. Sun. Iya. Teki. Ah, makang kalau masuk tinggal ah. Ayah celi, makai celi. Ya liwa cafa. Tas. Lua. Cholu. Pa. Lima. Ondo. Pichu. Walu. Iba. Spoon. Ya. Tang-tang udah cepai. Jangan cepai. Tas. Lua. Cholu. Pa. Lima. Ondo. Pichu. Walu. Iba. Spoon. Ya. Oleh baik. Si hidung oleh baik. Tas. Lua. Cholu. Pa. Lima. Ondo. Pichu. Walu. Iba. Spoon. Ya. Ayah. Bayar dua kapa. Sasi. Lua. Cholu. Pa. Lima. Ondo. Pichu. Walu. Iba. Spoon. Ya. Mangaya. Ya. Tanggo dalam cepai. Sasi. Lua. Cholu. Pa. Lima. Ondo. Pichu. Walu. Iba. Spoon. Lungal baik. Sasi. Lua. Cholu. Pa. Lima. Ondo. Pichu. Walu. Iba. Spoon. Ya, kau kasih seki nga lu mangapa. Ah. Kasih seki nga lu mangapa. Bilo capa tas. Lua.
tolu, fa, lima, ono, pitu, valu, iva, spulu, elalo, tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, pitu, valu, iva, spulu, ya, tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, pitu, valu, iva, spulu, mangaya, ya mangaya, ya sampai peta tau matua, ya la tulak jatuh alu tato pesi, alu kako pesi lalu kako pesi, ya, alawi todo, ya lala kulka kako pesi de, falolo itu Fai malie. Halo, Luma. Aya. Luma. Dua. Aya. Masuk malie. Iya. Masuk malie. Luma. Aya. Ayo. Satu dua. Halo. Iya. Luma. Dua. Lalu. Aya. Ayo. Lalu. Andalo. Dua. Satu. Aya. Halo. Muy mani ya. Ayo ya chico. Agua que bajo. Dua. Aya. Luma. Aya. Luma. Halo. Luma. Capa. Casi. Capa. Halo capa. Aya. Mari. Jatuh. Aya. Aka ya. Awoke. Luma. Luma la fatea. Luma. Dosi. Lua. Tolu. Aya. Aya. Luma. Moso. Aya. Baik banget Pak Malos yang Pak baik. Iya. Iya, Bang Aya. Aya, saudi sida.
c'est ma vie. Fiafia Mai, c'est ma vie. Fiafia Mai, c'est ma vie. Tato, tu ya satani fa umaita mea totino. Leo la vivi imaleta pua ilo aiga wata unisi. Amano si mai ma Fiafia Mai tato si le fa petai Yesu le matai. Tato, tu ya satani fa umaita mea totino. Leo la vivi imaleta pua ilo aiga wata unisi. Amano si mai ma Fiafia Mai tato si le fa petai Yesu le matai. Perse Fiafia si vama vivi, perse Fiafia si vama vivi. Alleluia, ma Fiafia. Perse Fiafia si vama vivi, perse Fiafia si vama vivi. Alleluia, ma Fiafia. Hiya! Hiss! Hiss! Dua! Vai na lei! Hiss! Dua! Hiss! Hiss! Hey! Hey! Ay, ay! Ay, magkakaba! Hiss! Hiss! Dua! Good! Ba! Hey! Ojo tinafama lo si mai tato sa uniga o fai. Papa! O leta mai Fiafia vivi ia o oe Fiafia moe ini. Hello! Uma o lelo tu ai nati nati mai leto ana yu atu ai ona fai. Fiafia vivi. Hiss! Ojo tinafama lo si mai tato sa uniga o fai. Papa! O leta mai Fiafia vivi ia o oe Fiafia moe Hello! ini. Uma o lelo tu ai nati nati mai leto ana yu atu ai ona fai. Fiafia vivi. Perse Fiafia si vama vivi, perse Fiafia si vama vivi. Alleluia, ma Fiafia. Perse Fiafia si vama vivi, perse Fiafia si vama vivi. Alleluia, ma Fiafia. Ngaya, ngaya. Ya. Seki. Malo. Ya, usai ba ya.
Ia. Mo le tātou peso murmuri la watu. Ia ona tātou poklabe fo so boyai. Ia sa no le tātou peso lea. Torai. Masnani le kuna de mama ye. Nga yo asa lo wafu. Vai le ye le. Si. Sarong ko te po ngayo, tay kita po ngay kukurey. Sinagukurey. Aya. Ya tino, pakaya tino. Sa mga itarabat na pa, ngayrani ka pa nito mo ang ali. Hindi marigay. Shala la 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 la. Ni kamaya. Sarong ko te po ngayo, tay kita po ngay kukurey. Sinagukurey. Sa mga itarabat na pa, ngayrani ka pa nito mo ang ali. Hindi marigay. Shala la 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 la. Ni kamaya. Sinakona nimsasi. Tawa. Iraki kweteroma, iraki sigatuam, tietay naine, epunam slice. Iraki sound money, iraki sigatuam, sound naine, lanatin na no, semani, nangay sa maninga, ni kamaya, kamaya. Iraki kweteroma, iraki sigatuam, tietay naine, epunam slice. Iraki sound money, iraki sigatuam, sound naine, lanatin na no, semani, nangay sa maninga, ni kamaya, kamaya. Sinatawa, tawasi, tawa. Sinakona, sinanimsa, sinakona, nimsasi, tawa. Taraya, siroya, kanora, asoa, yoya, nakunano, nakuheta, heta, ne. Yoya, na, yoya, ne. Maye, ne. Maye, no. Sinatawa, tawasi, tawa. Sinakona, sinanimsa, sinakona, nimsasi, tawa. Aya, Ya, tatu o modol fa mai tatu proklame. Nei tayao. Ya. Tu faroro le le chino. Dua. Ton. As. Dua. Ton. Das. Dua. Ton. Das. Dua. Ton. Das. Dua. Ton. Das. Dua. Ton. Dua. Das. Dua. Ton. Das. Dua. Ton. Aya. Tapa. Das. Dua. Ton. Das. Dua. Ton. Aya. Yang berbayang kembali. Das. Dua. Ton. Ya. Berbagai tahu. Das. Dua. Ton. Aya. Kalau berbayang kembali. Das. Dua. Ton. Kalau berbayang tahu. Das. Dua. Ton. Lupa. Das. Dua. Ton. Das. Dua. Ton. Das. Dua. Ton. Lupa. Das. Dua. Ton. Lalu. Das. Dua. Ton. Das.
Uma. Tafa. Uma. Tafa. Uma. Tafa. Uma. Tafa. Uma. Tafa. Uma. Tafa. Uma. Ya. Jadi ya Lili. Halo, Maya. Maya. Ah. Ya. Ya, malo faftai opa. Mana ia fa marstino al fa afun lita ya. Me ye le loto ye awala fa yai. E fo temi tatu te fiala ta ya u tatu ma di lili. Fa finga ta fo na tatu tu la ilunga no le malu lu. Ai e te lo e te langona i lu ma fo fa malu loto. O le me te tau ona fai. Tau ona e fai lo fa marstino. Tawan e tula ia mafaisina exercise fo ile mo fa mafana ile tai au ile fa pela a todos por minute mani tele le tu lia si ia faile tula to no todos por minute fa nga yo ilo tino tai au tau fa mafana o fa nga yo maso tino fa nga yo le fatu yo e au tatu te mani lili loa ala tai au faile fa tai le malo si fo mo le ola fo fai mal fa marstino oka mana ia malo fa tai tatu watinu mo tatu fa marstino nei tai au via leli tolu wa nga fo sina fa singa malo si mo pa ia mo lungo tatu watinu ai mai se nei tamam ti da matu mo to malawa nga ile nei fa marstino mo tatu ia so fu mas falile fo ia le vi inga ile li ia ai fa pe ile nga ia tata longo ai ma se fa tu watu tau si do se fo malo loina to te di mata tu kala bela so fua fai tatu fa malstino mo malo tatu watino ia le taimi le o talatu tatu leina tatu free market tolu fitu taslima tolu fitu taslima tolu tatu free market le o avano atu mo tatu watino wala vai le se o lo na utapene mo tatu le tayao le o avano atu tatu leina Tala tatu telefoni, tolu fitu taslima tolu tatu wala boi dungo laina talofa. Talofa tia. Paulo se fuburia. Sa fai ka kopo ko le kioa. Ia fa mo o filma ke. O le mawa e tonga. Ia bili mai fa mo le telefoni le o lua tasi. O valu fa, o fa valu lua. Se sa tasi ta telefoni? O valu tasi, o lua tasi, o valu fa, o fa valu lua. Le ia fa tai mo ia tai au. Tai lava tia. Ia sei foi ia fuli maketi sa no mai. Talofa, mas se foi que tia. Ia fa tai ia sa vai ia sai no mai. O wala au aku. E ila o fili maketi. O le ke da me ia ka o kuinga o siba no o le mo vao. O le seleloi o le iriafi. Ia male malau papa leo peki o le meanga e mang ia e mawhai o ngā kākalangoa ia o ngā e whawhiso kai meile ngumela lea o lua tasi o valu lima a ono valu i valua o lua tasi o valu lima pa ono valu i valua po ole o lua fitu valu lima tasi lima tasi lima lua o lua fitu valu lima tasi lima lua fa tete tia mula no Tai mo ia tai au tatu wala u fuli maketi talofa. Talofa o no e fia whatau atu o le i tonga. E se lau lima skulu e whatau atu ai te tau ngō fie lava. Al numera e te whawhau tae mai ai. O le o lua, tolu lua, valu o no fitu. O maua mai wha mole te. Te sau tasi de ta telefoni tira wha mole? Le o lua, tolu lua, valu o no fitu. O le i tonga e whatau atu se lau lima skulu tā la, tau ngō fie lava.
Tai lava tia. Tai moni fo tai ia fa pena foi ma fa moni le tua talo fa. Ya, avanol tatu le na minuto lo toi lungo tatu free marketi. Tatu le lungo le da. Talo fa. Talo fa. E fa ku fa lo tala. Kia. Ya. Coffee man lenga fa mo. Le on sai mai amalo free marketi. Yo e loke do ka fi vele lenga fa mori. Awo ke lunga ere. O le ai, o free market. O le tatu por kala me free market fa bol mole. Ele mfaina su mai tau fil tatu le la o le ngol tatu le na. Te vala mo stai mi fa bol mole pa fa forma o mal tatu free market. I know you have another one night. Don't mess the A fai o se mata upo te fia sauno iai wingal tatu fa apokalame. Wala mal tatu telefoni lua no lua tasi lima tolu. So se vaenga te fia marabia se sosani. Wala wana tatu telefoni lua no lua tasi lima tolu. Fa malu lua tu tatu watunu. E le ma fai na tau fia tatu leinga i lungo tatu pokalame. O nolo fa ngasolo tatu pokalame malenganga fa lalo. E ono minuto le tailo le tula se furmal tasi lungo tatu le Samoa tasi lima tolu amo. Abano per tatu le dai minuto lo toi lungo tatu telefoni. Ma fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau. Wa mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe va e tasi e fa e tole lau lau. Timu ma fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau. Wa mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe va e tasi e fa Ya, lewa te lima minuto talo le tula smaltasi lo le stato le na talofa. Tia. Yo. O uno foi lo ia mar TV e fia le lo foi le ia e a gente room. Ono foi umi. Toru a foi ata e sa fai ai fa por morrer. E fia le lo se la ultima sfuru. Por TV tele. Ia vedi mai leo le lua fitu lua. Va o fitu. O taura ele va au fa mori se tio. Ia le mana ia moatu te so tasi ta telefoni. Lua fitu lua. Va o fitu. Lua fitu lua o fitu le moatu ma fa te mori ta yao. E va mori se tio. Ia va tai. Sole alipea ese malo le alofa e che vai mai lava e casi alla cafasa. Ai che fama kakasi, mai fama kai pepe soso akuio kumanga. Te lona wa fa fonga tatu wa tunu na wa le yato tatu pokalame lungo tatu le tio tatu tabali. Ai mas fol mafto mai na tamam tina mantua. O la tolo mafto mai lungo tatu pokalame tono tatu le tio. Ya vi le no te fa le yato tatu unanga tatu tu pe na yai. Fa baloto pokalame ya tatu uma lava tatu ainga wompa anga lo mafto mai Samoa. Tasi ono tesi mal tasi famo. Olo yen malato lo solongo le lema mo dio foi o to faiva. Mai no nga luga mo dei yaso. Ma lo lava ngalo lu e. Faualeaga. Timu ma fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau. Mua tamio milo e muli muli tau tau. Pe vai tasi ai fa e tole lau lau. Yeah. A talo voltato free market talo fa. Alo kia. Alo le sai mai tama. Alo free market kio kele me si le kia. Kele me si me koso a lunga kele me mafale ai. Ai se me si me au fiku. Fa lima fiku lima. Te sa tasi ta telefon. Talo fa o mo tatu telefoni le mamai. Ya. La ole tatu free market ne minuto lo toi tolo a minuto lo tatu free market. Ma fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau.
Mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upeva e tasi ai faa e tole lau lau. Timu maa maa fai malanga lole pe a su e se la au e fua tele nau nau. Mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upeva e tasi ai faa e tole lau lau. Sole alipea e se malole alofa e che vai mai lava e casi alla cafasao. Ai che fama kakasi mai fama kai pepe soso a cui oi kumanga oe e malo. E te upeva e tasi pe e te tau fa lili. Ua e laki ua le ai sao. E apa nato tau alunga mal tatu whiri baka til nei tai au. Pafteli tatu wa tunu ya tilan tu mo la tu avona vala mo yai. Amisio kalinga Te mo le fa ponga dei proclame le tula. lua ua lava. Se furu fa limba vas folon las falile. Mai fol tatu fa marstino tal fol tatu lina tu mo le no mo malo tatu wa tunu. Lungo tatu proclame le tatu whiri mageti. Manu ya tele le ya so ila singo la fenga le tunu. Suesela awe Tali tula su mal tasi tali mai tatu telefone ngala Britannia. milo e muli muli tau tau. Beba e tasi ai faa e tole lau lau. Yeah. Ue faa tamaia le tele o me ai e umana e ai e sola mamao. Wa uma fua lau aina fai ai lau breakfast lunch and dinner. Ai o ti ai mato alula awa ke kwesa e maua ai lo iunga. Ai lele maingei. In this update, investigations are continuing at the scene of a fatal house fire in Christchurch's Mariho. Police have confirmed a child died at the Whitehall Street property, while 4 other children and 2 adults were injured. Hannah Feck is at the scene. A drone is surveying from the air while investigators in boiler suits are moving to and from the badly damaged home. Neighbours say they noticed the fire at about 8:30 last night when they heard the windows of the home popping and smashing. The cause of the fire is unconfirmed, but police say it's not believed to be suspicious. And the Professional Firefighters Union has cancelled today's scheduled strike action in response to the fatal blaze. The State-Owned Enterprises Minister says he's incredibly concerned about the situation facing Air New Zealand. The national carrier, which the government has a majority shareholding in, is forecasting a full-year pre-tax loss of between $340 and $390 million due to the surging price of jet fuel. It's warning of staff redundancies and further flight reductions. SOE and Energy Minister Simeon Brown says Air New Zealand can't control jet fuel prices and it needs to focus on what it can control. Flying their planes on time, providing a good service and making sure that they can be as efficient as possible. That's our expectations of all of our state-owned enterprises. The rollout of the government's new curriculum is being delayed for some subjects after teachers raised concerns about the timeframe. The new health and physical education, the arts, technology and languages curriculum for primary students will now be mandatory in 2029 rather than the year before. Social sciences and science still need to be taught next year. Education Minister Erica Stanford says science and social sciences are just as important as maths and literacy. The reason that social science is the one that you would prioritise is that it's massively knowledge rich. Knowledge is so important for young people in their critical thinking. New Zealand is on the hunt for more spies. The Security Intelligence Service has put out a job ad seeking intelligence case officers for next year onwards. That's news. In sport, the surfing world has descended on Raglan for the New Zealand Pro. 15-year-old local Alani Morse has secured a wildcard entry and has hobnobbed with many of her sporting heroes during the week's preparations at Manu Bay. Her knockout duel against world number 12 Betty Lou Sakura Johnson is up shortly.
Controversy surrounds whether the Southampton-Hull City Championship football playoff final will go ahead on May 23. The English governing body is investigating whether Southampton spied illegally on Middlesbrough training session before last weekend's semi-final first leg. A hearing will occur before May 19. The match is often dubbed the highest stakes English game due to the winner's automatic entry into the Premier League. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Petate musa mia taulia ya kotuluma Faifo ise swinga ua Samoa la ala a ole fina o masaili tuli ole sini Faima pa amoe ile ali Etele fainga ta telefo iyo kuwa puanga Ai a etu lava tu uile atuale anganga Fina o ya malo awa oseluma na ifaile loto mawalalo mawaleo no sai Bailo
E alo 10 minuto te nei le tu la suma tasi no tau tu re Samoa tasi riba tolo amo fa malo atu tatu wa tinu malo fo fa malo lo si malo no sai tu te banga luenga o lo fe nga ye mo malo tatu wa tinu le nei fo itaiao ia fa malo ati anti la tu le na wa mana fo nga luenga la tu le nei itaiao o sua i fo nga luenga le nei as flili fa malo ti di so tatu pa nga ubo la volo ba futu mai no tatu YouTube lo tatu Facebook le tai nei malo la volo ma futu mai Baisa womba nga umalava read Samoa mal pakala Fiafia Mai. Lelo mafuta mai tafa fia kelope. Lungal fatalo fai lungal tatu YouTube fatalo fatu ya sina leo fa tele mafuta mai lungal tatu pakala me. Pa malo atu le nei tai ao le tanto anga ya milo vale Sam Finau. Malo se fo monuia nei tai ao mo atu lo anga. Ya isio matu ai ngai Samoa sia fanau ya melani ya Inoke Fortino manai Cranturin sia ufanau sia epikopo ia Filippo tu au male mamalu ole au pa ia ifasi to uta na yo uso ia Josefina leuta talo oloa I moamoa male fanau fa pefo ia Oliana Colina Collins Malie male fanau sia tongane ia leuta mawai loimata male ainga leuta la meta na upu male fanau tau esi male fanau masio tina ia menime soalo taua male ainga masio nu anto lava ipaya masio tuangana ia amtanga Samuelu male ainga ni usila mabesia fanau ia piva Modeno finau ini usila manai fanau olo I au Italia ai mai se sio wa tari Pepe ia Elisa Finau I Filipina manu ia tele ia ngaluenga lo fengai ma auto fa mi tele le tua fa malatu le taiao ia tamati malo si foporia tamati fa tele ma mai fa pena fa ia tai mane pusa fa tele mo le taiao fa tele ma mai fa wina tani edu fa talo fatu tatu tu le ngat fo ile ya lia lupe manu fa talo fatu le taiao malo si fo laude le Dia fo ngalu ngalo fengai mo auto. Se bai sini Australia lo fatalo fatu ia fo Rosa la vea. Fa vitai manu ia fo ngalu ngalo nei taiao e seta sulia. Fatalele tanga loa fa vitai ba mai. Desi nau tatu pa ngalo dunga tatu pakala taiao nei. Fatalo fatu taiso. Yo o ambali taiao manu ia ngalu ngalo fengai mo auto. O yo lai da lo kama le fengai marka nga apu kalo fai se uso ia fai maru fai maru faiva pero que le ngai da kama le kai fa kama le tai fo yo fo po de ali tau maruru po la finga kalang ka mai ki o man tau to pasi fatalo fatu pasi ne jaya balol si fo mo ia fatalo fatu ya Jenny ya Jenin senia fiete na lo bafto bai sini Australia bafto jel bafto bai nungol tatu pokabe full tolo minuto le channel Julas Martas Afale tu las matasi tali mai tatu avatu tatu lilo ni sino tatu falinga. O mana mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. Imata au po pe yo le vaita mai no fana au po ngalwen. A fai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o the Fern Immigration Services. E iaila na lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, imata au pu tau fe malanga inga. E awhia imata au pu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Po e fufu e whaatau ese lo whale. E te mana oistanga te whaanongo ia oi, tau tua mo oi, ma malama I laungangana. Wala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua lua, tolu ono o, lima lua iwa fitu. Olua lua, tolu ono o, lima lua iwa fitu. It's easy for Life Admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Le Shine Dental, lau fale fa inifo fa moina. La to te fa ia fofa tal no anga unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fa ia na tutong yai lau tong fitinga. A fio mai loa ile lima fitu fa Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu fitu ono fa fa. Lua fitu fitu ono fa fa.
mo le Shine Dental e ia inga whapitoa. Radio Samoa. Taslima e watolu. Amo. Fianga le fianga mai leone high school America Samoa. Pale fafonga se football valu milito le chene jula sma dasi. Fatalo fatu le jaya fatalo fatu le sunga fafinga ya juala ta bao alu. Male fatua ya le ai male ainga fa pe fo ia tuangana ya pola taia. Fianga inga male fatua ya tau male ainga na yo mato ainga umala valo no futapo ia le singa ma. Fate tele lava le mafuta tine intia. Talo fai ya malo la versi fomonia malo fu sa tatu mala bolo anga mai singa ngasi ya tuni fa anga lele tu fa unia tia tu e ni fa nga no fa ta no fa ngolongo ai ile fa ta tanga tu stala mal fionga le par mi al tatu wa tunu o ule man tu la fa ingol te leo le tu pe lawa fa alu e fu mo na yo tatu ma ia mai fafo ole la fa ngolongo sa no anga le par mi o le vaenga pito silo le tau ia te ia. Ia alua o ngale seleni. E au mai e ngase fafo. Ina ia maua le marosi. Le ala pena le lua e ngase lena maua ua mali liu. Talu ona fatino le apokalame. Ae fai mai. E ta ua. Le alua o ngale seleni. Ta wale alua o ngale tupe. Au le fai tamo fai. Ina ia mafai ona matu. Ia niso ila tu Samoa. Talofa
Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. Au kilani I saute, o sa ili se Samoa oe malo ai, o le Enterprise Model Group manukau o lau fale taavale wha moe moina. I tele taavale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se taavale talafia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga tawhailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai I le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani. O le kawashoa o lau kamupani inisiua e tautua mo oe ma e pele ya te oe. O la mātau au aunanga ua iai a lii matamaitai ua uma o nā o tauina e ngā lulue whaatasi ma so o tau au ma oe ma lau ainga ma so o se whaala putoputonga. Mātau te fitosoani e whautua ina oe ma lau filifilinga te tau I teimi o whaafi tauli. Au aunanga e whaatuatua ina mo oe ma lau ainga I so se teimi. Cover Shore, here for you every step of the way. Tālofa lava, o loo wingoa o nei mai imisau training. O e mo o mia singaluenga I le customer service, hospitality, po le avea fo I maleo leo, e mawhai ona fisosoani atu le imisau training. O loo iei la mātou au fisosoani e tai malango ina oe, ma a whai e te anga waa, e mawhai foi ona e a ongai au noa ma se tutongi. Asia si mai I le imisaotraining.co.nz pe wala au mai I le oval selau lua wha tolu walu. O lo lumanai e amata I nei. Talo falava o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Ia e whātutu atu so o monatu.
Luas penuh minit lewat channel ya lei jula semua tasi dengan tau jula radio Samoa tasi lima jula mo malai jatuh proklame. Biar fafung kembali jatuh wan tu nefu jaya. Fale jula se football tasi tadi mai ia le batu lo le jatuh le lilo. Pama ya jula jala fu ile nei jaya. Ile jauh ole saunuanga le ipale mia pena mai. Ole winga la jala. Ole alu ngal tupe le malo e mai ia jatuh mai fafu. Ina ima fai ona mo tong tinga. Leala na maua lau tala. Langa le ine i tatu a inga o lo whaatasi ma intia. E i tatu a inga le whaatasi ma intia. Ia, lea lau te wawa ai atu. Ia, o to telo i lato ia leo lo whaatasi ma inunga tatu pokalami whaatalo whaatua i ate utou. Ma lolo sa, si inga ngase fo ipe o nanga i atu ina atu nu. E fo i lato o lo anga ima inei. Lo anga ima si inga ngase ia i lei fo i atu nu. O tatu talo fo i whaatasi lea. A whapeo langona leo le whenga maloma le anga langona leo le ipānemia. Alua ngale tupete le ina ia au mai ei tangata sa ili fo ifafu. Sa ili mai se fo mai le leiva. Ia. Ia alua ngā. Tā pena fo ele atua nisi fo mai le leie. E la tu te tonga fitia ia ngase tātou ia au mai. Lea fo ila na ua e whapea le saunuanga ale ipānemia. Tau mawhai a watu ni fo mai. E tonga fiti ai tatu ainga i Samoa wa le mawhaina mai fafo. Ia mana ia. La fu ia rua ngali tupe avatu nei fo mai. E la tau te ma aia ngase i Samoa. O ngase fu iu te ilu wale mawhaina ieni tonga fitinga wale mawhaina na mai fafo. Ai le talitonunga. O le tatu whatu tua ma tatu talitonu i lele. E ielan whamalonga ma tāpena inisi fo mai. E o atu i Samoa. Aua. Le tonga fiti o ngase i tono le tatu watu. Paule vaenga laute i loa. Olo o lape le au nanga me le tautua mtanga luenga le teimili nei. O le lava olo whale tonu whala au. O whala au. Mana tua. O le mea lea olo o tilo mo iai ia mai pe o atu. O le talawai. O malonga siaki oe talawai roa. Anga o manga siaki oe whai malau talawai. A o le na maua le saunuanga le pānemia. O le vaenga pito sili leo o le whaima whawhitau li yuta i matotua o le talamai. O le lava ele o lava fuala au. Fuala au e matu ono. Mau ai se mapusanga. Fuala au e vatu e fisoa swani ngase al tatu watunu. Ia, tarusia ia. Mau se moni awala fo ile vave ma wani toi motu sia ia le lotu e fuala au tutono tatu watunu. Ala fo ilo tau mawhai ina ia Momo fale talawai fo ia itua. Ia awane ia mauala tu talawai ia mawhai fo na fsosani atu mo le tatu frema. Ia lava le fale ia lava ia fala au. I fale talawai le na. Ina ia mawhai. Ona sioki mai tono le fale mai. Ala ia le mapusanga. Ia i talawai fo ia anga i mai ia nei fala fo ia anga i mai le tatu watunu. I fale talawai tua, tarusia. Ia te taloane mo le tatu watunu. Ia mai se le tūlanga le tanga luenga le seifo malorina. Pei ona ia e tantonua le loto latou. Ia le ia se me whaingatai le li. Ta pena ha ia nisi fo ia wala. Ma nisi fsosani anga ia tu mo le tatu watunu. Afatone le tula sumartasi. Leo afatone le tula sumartasi. La tatu wole leo lilo. Te whafonga le ia le tatu leo lilo. Te ruatu. Ia vai. Ia ringa. Le la koe kasi ala lak. Koe lak. Ia vai aida ilua tifia. Pa ka wha afia ka koleo lilo le walako. Vai ilu le ia oko. Sima mai vai ilua whakava le male. Tala le tatu leina le tatu leo lilo. Lua se lau tala. Palolonga le tatu kapari. O le tuisa Manhattan i Marasco. O lo tela tatu oranga ma tatu tautua. So se whaboeboenga le ainga mwhai o na tautua i le tatu tuisa Manhattan. Whai ponga aso whanau maliu so se whaboemoe. Pau le mea le tāpeno le ainga lantou. Ma le maftanga a o lau iai le tatu whaili whafifiena. Oe! Patasi ei ma le tatu au ngā sese ngā senga tau maftanga a wale fonga tau mawhale tunu. E o le ke ungo le hall o umalawa le tatu Manhattan. Taliu mai lola ia lea i le tatu bakery. Te le tatu ngā senga lo iai. E maise le tatu marua le tai au. Mau o se ngā whalawa. Pa be foi tau maftanga ese a wale tau maftanga le uli.
watu ile male sai te tala male sai lo winga tele tau polisi au tonai pa wale me ole kuyo lo pai pa folo lo fusiwa pa ile makau karinga mar firfiri halu e kapo e saulo e afi nari tu sa maule sa fa ile tonai rainga ale dawa tala tu tatu leina mole tatu le lilo lua se lau tala tatu e nunga tatu le lilo talofa ya talofa se kumanuia se fu la lei la mate o alo le lo su ngai su ile fong lo lai la su ile fong ile ofu ya le ye sil tamate Leolilo, lua se lau tala. Palolonga maltatu tui sa mau. Sukala di polia Samoa malfatu yang leis pala fingal wenga. Babalo te diso tatu panga upala valo ma futu bai nunga tatu Facebook. Pali pa fa talo fatu le male ainga ni foi tai yao. Tatu we nunga tatu le lilo talofa. So ifu ala le tu pe amai o mapsio le tai yao. Oh, le mo le tai. Ia, ala lo mat. Fu abonga kai la nga sa ngi fa lai fa le project. Fu amole le kai a. Ia. Se jamate mapsio. Lo fatu pa le waso. Ya, le skek po. Ia. Se fu talofa. Le lilo talofa. Ia talofa la fiona. Malo lo sai. Ale me foi ngal sa salango le sa salango la. Olha? Sa salango le sa salango la. Sa salango le sa salango la. Le ai se fu tamate. Ste manuela. Ia va pena foi morio taiao. Sima mai vai lua. Tatu le lilo talofa. Ia kalosu kia. Malo se vai tina. Morio fa tai. Ia ole aku ona na pisiga yo wa kasanga kango o milalo. Ola pisili au tafale o milalo? La pisipepa. La e ai sel tatu bate tina morio taiao. Kaya. Ia se foi ia. Telefoni tolu fit tasilima tolu fit tasilima tolu. Mana ia tala Fiafia lo tina mai mo nei ainga lo fatasi mai intia milo vale San Finau e to lima ngase ua fo ia tu Samoa ua manuia masia fine na ta oto ilona fatu ua manuia o sio to ina ua to oni na yaso pa mai an radiation Malaysia tama mana yalo e to lua ona fa mai ina fo ilea o la tu tong fitinga fa pea ia masitasi o tama ua mai fo ona tong fiti o via leli fa taile tualan fa malolonga fa malo talo malo sai o bolet fo lo fa angal po kalamel Fiafia Mai mal tual we de Samoa ni sila ina ngasi umalawa ina intia sau dungal tatu le lilo talofa Ano soifua. Si fu moria la bate O mafu yo de uasa. Ia De tua papa. o pa malum I. le ai sil tamate palong mai le la tola ku le la kwang ku de kasia kwa le la kwang ku de kasia kwa lua se lau tala ia wa vai do ko ya lofa fu ma ko avaku le ko ya lofa ma ko avaku tatu le lilo li tayao ha le te tala tatu leina tatu valau talofa Mala se fue tia. si fu moria li tayao Se o pepa foi nga yo o mo le prince mai le masing. Ia o pepa ia principal masing I le ai sel tamate tina sel tamate lua se lau talofa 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 ia sanomai e ma fai tu foi lalo tala au lala fai na fai ngatana na itariel ta telefon Ia, malo sai fua. ia na seki maraya ia sanomai na lo bati O na tala vetua. o le fai tu le tala I. le ai sel tamate tina maria dayao lua se lau tala tatu le lilo talofa
Karawa kikia. Malolo sai mai, la lau mate. Leo le whangpau lau whangpau wainanga inga wa uma kango omi omi. Whangpau vai wa uma nei nun whang vai ai omi a. Ia. Le ai sel tato mate. Sai bala wate lau te luas ful tolu minita talo tula suma lua. Le rilo whalolonga tu sa mamman Hatton, tu sa mang Bakery na Evandale. Se bali stato lena talofa. Opa, titia. Malolo sei fua, malolo sei mai. Ilo masingi fire back ole falo ole se email ku pepa. Ole masingi le se email ku pepe pa falolo. Ya, ro faila ka sui ya la faila ka sui la ka pa o mai pe. Kiki au, i pinga fekolong al penka. Ayo ke ka fangu ile. Se kipa na Maria Lawaso. Ja jole na jalova. Jalova tia. Malolo sai bacin na lungal ja jole lilo ja sano mai. Ole apo ole ulo ngai olo ia ngol onga omu asi ngol onga omu. Onga omu ole ulo si ngol onga omu ai olo ia. Ia. Le ai sel tatu mate. Jalova. Tapa, mas se for titia. Yo, sano mai. Ele ole pe fala o ele fala se o magu ai ka nga nga o de. Kusa le ngalo i. Ia, ngalo. Le ai sel tatu so manuel jayao. Sao jato le da Jalova. Lalu tia. Malolo sai wa mai. Emang ya sai. Seki. Hala lau mate. Ora makio le mau ngai olo nunga lau. Ole mau si le ole nunga lau wa. Ia le mau le computer. Fa wa i au vo ile. Io. Ia le si wa mamau i au. E ka o. Okay le aso. Jalova. Alo se for uso. Malolo sai vai wa mai lauri. Ale mo nge fakai. Ngaia. Saula kamak sau kau. Ai leo king apa ngaki ngofuma om. Ole ting apa le tang omi. Le ai sel tamati. Jalova. Sei fu mang via titia. Malolo sai mai wa mai. Alo mang via la fakai. Kam fayak. Iya. Kalong le domino sainga ngai lungo le machong. Iya. Aole mo koleki menga wa ma le koleki. Pe sang fa penga. Le au ya. Na yao mai ia le a. Le ai se kamaki kiki hau ye kau. Seki, mo dio tayao. Fai mari lipti. Ingo mari lau koko sa mo mal koko. Koko esi pe fa penga fer koko esi. Sau dola ia mal sa fa popo. Ya mai ma fau de lei. Ma fau de lei. Pai lo walo fa ya to do fa umil te mal ta to pokalan. Te mana batu le lua se lau ta la ya to efso swani lau fa so fa ngor vers. Bisil tato laina tato wol valau Jalova. Jalova. Malolo sai mai. Se fo ni tina wa mai ole ne yauli. Ya mani ya fastai. Ia, ola lau mate. O tu pepe pa fai tau. O pepepa. Yo malolo loto. Wa malolo fususi. Ia, malolo loto a. Aro ale loto mau. E malolo loto e ngole pico. Se el tamate tina mario lau tayao. Ah, ni ya foi. Ia, sei foi ia mai monio de yaso. Jalova. Hello. Ia, o amai. E mang ia fastai. Ia lele. E a ola lau mate. Ole a foi alingo. Ole au fai ko anga e kango kakala ko fa bur. Kusole au fai ko re kakala pe fa mamulu. Ah. De se tamati. Ko kan fai mai budo. Jalova. Alo khatia. Malolo sei mai o mai. Ia le mungia. Ia, ola lau mate. O makse po farm. Ise pe pa fala, nga kango kau fusi hone kau ngai ko kongo lau ako. Kia mai. Oh, pise pe pa fala de kau nga ai solo makaika. Ah. Pe fala o se manga kongo nga ko kau se nga mai kau ko lau ako. Mawar kema. Se ser mate, ela vai te chamar, Manuel Tayao. Mai le fui mai au jaroa, i wi go mai wa e ke fio
Jual beda sahabat terselima betul amo melan proklame Fiafia Mai. Kalau bayar so fa malo tu le tu. Tatu ngol tatu leolilo jalofa. Paro kia. Malo no sai. Wa mai lukai. Ia, na manguia va kai va kurau karai. Sik. Ola lau mak. Ai le ako. Ai le fusi pa o ka vale nga ka kala ma ko sa ma. Fusi pa ka vale ka kala la po or sa ore. Leo. Ia, thank you Maria. Sentamate. Kau fa fico con ngor sa ore. Da tu le talofa. Talofa. Yo. Ano le lau fa ngai fulele la kulung lang ngai pi pa o fulele lau fa ken ngai ni ale la kulung lo nga pa o. Pa o le ai pi nga pa vanga le. Yes pa. Iya. Le ai si. Pa ya la. I nga ngofo ya le pa. Le ai sel tama tau so panu le aso. Da tu le talofa. Talofa. Le pele la filikile pico. Pico pele le ai sau mo futa mate na sel tama tu fini. Ia mo tau. O ka fiola la umal kaim. O yo la umal kaim. Talofa. Talofa tia. Ma lo sai ma. Ma lo sai fu. Ole staple machine nga staple pepa. Ole staple fanga le staple ia pepa. Ia. Dia nga sau mo futa tali na tu fini. Ia sel tali talofa. Talofa. Yo. Ole staple le fa ma wai pepa. Ia le fa mangi ia ku fo ia se. Oi. Ai ia mangi lo was. Se lau kala, talofa. Talofa tia wa mai. Ale mangu fa kai awa mai ontina. E mangu ia fa kai ro fa le tua. Ia ma lo mo sai. Ia se sa ulau make. Usa ole kusi po le api nga kam foi susue. Ole kusi. Ai susu e mo le mai. Oh, ole kusi po le api le susu e a. Ia ai fa nga le mai. Dia ai se ta tali tina. E karo fa ia lo fa. Ja tu le da talofa. Mala se fuatia. Se fu la play. O mai. Ale mane fakta yo amai. Ale foi mangu ia fa kai de no se lau kala la ngi da le. Yo le lo se lau kala ngi como fa ya. Ia ai fa si sau ka ua. Ia se sa unha kunga foi ole ele okupele fa ngi. Que or que mire esa wai fa foi ia kupele masingi le ATM machine. Ia. Ia wale man kole sa fa foku pe ya al pe pa o nga le pa o ai ku pe mai fa. Ia pe akala ka ia fe nga a. Ia pe akala ka ia. Ia ai ali se mercado ia la pa o. Ia e pa o. Se ser ka ma que si strong. Da tu le da talofa. Talofa tia. Ma lo se fu a mai. Ele amanyo ia fast chai. Ai ma lo lo se la o fe ave ai. E ave fa ka wai mea ai ka mai. Kai manga ya le sab ka maki. Yo la uma ke le lo po la fangu vai po ele wo uma nga ingu ane ke kang o omi. O omi. Ele le va funga uma ku ta tali na tina. O ia pa te sai na. Manuel Jayao. Vai bo ka ma ku li si apokala me da o lo fa le ngai bo se la kala o ka $200 ke fa ya ku le o wang le do se la kala ni pi fa di yang oi ya ko fia kasi do ko lo vango talofa lo fa tia ma lo le soi fu mangu yetina o a mai lo waso ole fa le ku ka ma ka usu ya ku se ka le do se la boy ka fiola o la ku ngai fai ole bronze mamle fai mar sa ka fai o ka imangai ia di le ia fi ai mau ma do se la kala o top up le me ai a ngala ia si sau lau kari ai pa ka fai ma singa kupa ku ole ma au pala au e fa ki ni fa fofonga mo fo ia di lu ka fa ko supa ke lu ia ava ku ia ole o nga o e ale o nga mu uape
Tele ayo lo nga mo ai fa ye ku ka le ai nga. Oi wasa sao Encho. Pole me wa kipi de pa. Manuel Aguaso. Saori kalan sini makua wa kakal lo makua wa la mole lo makua fa komiti kafia akai ala la mole le akal fa komiti ala fa akal lo makua fa komiti ko ngo aku langa o langa me ai la de wa yang fa komiti kang lo makua fa akal fa komiti mai kafia akai ke ya le wa ai ku me ai sini makua le makua lang apa dua ba coy talofa iya si sau kau o le kanga pepa le fai ai whaakau. Ia, le langu enga, ngai ki kanga ngumi. Ngumi, wakiai, Sere ngumi wakiai, pere ngumi kul kapoki. Ia, lapi. Sel tamate, ya, fala bulbul jalafa. Yo. Ada pepa sefo lulu. O pepa ye lulu. Yo. Ia le sefo tamate. Ya, male fala bulbul lo la de talofa. Alofa. E kau ni la longa ko e pesa pinko e ngai vidi. Pole me ngai ma mau no sin kanga me i lau kanga me. Ole ale kali. Ole ha? Si ole afoi ole me fangale. Nenga ka ku ngi. Pie valu ai ya. Você não cala. E olha lá. Olha foi ele se sai mangumi Ia se foi. Ai ya. Ia manguia. Ia ngai ngolo masing ka me wa mamau nga ka ngai. Ota puril chacho dua silau chala. Pa malu dua tu tatu atno. Ia wale mau fo tatu matil ni vayas. Si yo te tal no am fa so atu. Ia polale tu langal vayas fo pe fa awau de limas fu tala pe to up tu ngal tatu seleni. Lolo winga up. Ia o te fa popo nga inunga. Fa mereka di sino bakua. Ele le ya up mal downtown. Ia fa malu dua. Se ba ni so tatu pokal de vangal jaya nungal te tu le Samoa. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le lango malo si le whale maliu a se alo le aturuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame le leimo oe, tā rofa la. Tu se e peru e se furu male tolu o lona whai upo e se furu male lua. O lea, na pupu ngā tia Yesu i tua o le whai te toa o le aai. Ina ia whaapa ia ina ai e ia. Le no ui lona lava toto. I le whenga inga tuai. Na whaatonu e le tua mose. E whaatonu a rona ma le awosi taulanga. O le taulanga mu mo anga sala. O kovi poa ma oti poa. A o ano ma o povi ma oti nei. E se sunu i lunga o le whatapai taulanga mo le taulanga mu. O le toto e ave sau wina i to tonu o le fata fai tau langa o lo te tonu o le potu pa ia o le whala whatawhai. Ai o pa uma ota uma e toe mai i manu wai whai e na ose le tau langa. Ia avatu i tua o le pā o le tua o le nuu ina ia matua su sonu ina ia matua liu efu uma o ota nei tua o le pā. Leo tu sia epe. O Yesu ua taunu uai mea umana walo ia matu sia i le whengainga mua po le whengainga tuai. Wana whaasa tauroina Yesu i tua pā o Jerusalema i Korokota po Kalevario o le whaola tanga o le tongi yola mo le lalo langi uma. O lea na hanga no i atu ma whaamanatu atu e Peru i tangata Kerisiano Utaia. Ia tātou o atu ma muri ia Yesu i tua le pā. Awa, o le tātou maru. O le maru whale anganga e le whaia i limo tangata. O le laumua, o le siti.
Ele o Jerusalema lea o lo iai nei le lalolagi. A o le Jerusalema fou. Fa ale langi wa umo na ta penda Yesu. O le tātou fata fai tau langa. O Yesu Keriso lo tātou tongiola. O Yesu le tau langa o le tongiola mai yanga sala uma. Talia o ia e a bea mau whaolo. Manetua, ele lei mo oe. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na lato awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua o na lua toru fitu o pea fiu ane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. Sunga o whenga whakao elo ka wale fō maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilani. Mo koe fōi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea i mau aiso skoi ngā mag ma pa uka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mauai ta wale ma pa utau ngofie ya New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitua. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Hey, don't be that guy. Or that auntie. Ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Le Shine Dental, lau fale fa inifo fa moina. La to te faia fofa tal no anga unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fai ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa i le 5 Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu o no onu fa. Lua fitu o no onu fa. Mo le Shine Dental e ia inga whapito. Mō tā penanga o whaamoe te tele, whaafisota ai le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, nufoa, lau, stage maisi, veri mai loa sa Taj Singh i le olua lua, 5 o 5 lua tolu. Olua lua, 5 o 5 lua tolu. Ea, le tātou pokalame pere whafonga mai iai, pokalame le mo oe o taurunga toi se tautua ma saunanga le nā le sunga whawhengainga. Pasta soliro longa Yosua mo le tātou pokalame. Ea, le mo oe, o se lui tau whalenganga nā mo tātou le nei fuitai au, pia le mafuta mai mai maua mo le tātou tautua. Taurunga toi le tautua, a le mo oe mo le nei vaiaso. Le o maua sa e tātou sa tainga ma le au nanga ma tautua sunga tong sia o lo faisi pisi a tong sia ma lo meka kas. Valawana le tātou telefone le olua tasi whaafi tuano rima whatasi. Olua tasi whaafi tuano rima whatasi. Pe te suana le tātou tuatu se o le lua se lau Kevin T. Strive na i Manukau. Lo iela unanga ma le tautua ma sani le fuita mali o le tātou wa seno o. Nisi o tātou alo ma fuita ma inai whea i... na ngase ia le ana fatasi mai le nei tai au talo fai ia fatali mafta mai intia fatalo fatu tatu pokalami o to umalava le o lo fatasi mai e mai se ngase pe ona fatasi mai le telo ngase ita intia le ma watu tatu pokalami o ila tu o ma mai fo tatu pokalami si ngase i nei i New Zealand ia fia lava nai te anga ia yai e le taltonunga i leisi me whengatai le tua tatu taltonu mwhatu tua i le lii o ia tāpena ina fo mai, tāpena ina vaila au wanga ngase alu tala fia fo i le ma ua tu tatu pukalami wa ia i la tau lea ua to e fo i Samoa wa i fo i la tau o lau wha mahe ala tu tonga fitinga i tu tonu ini tia ia to e taliwa fo i le tunu tatu watu e tau alau talo mo tatu watu no Samoa pese le walo fatuai mo uto umalama pa to lia no ngase alu tino Mafatianga Aveile atua Aveilo la fina Sauni Amene
tamama le alo mawai ale ola yo ole talikon mawai ale ola yo ole talikon le tamama le alo mawai ale ola yo he a utonu ile langi ole a osavali ai ile ola yo matenu famalo faula famale akule pale ole ola ile ola e fava be auta unu ile langi ole a osavali ai ile ola e fava matenu famalo faula famale akule pale ole ola ile ola e fava Fiafia Mai hallelujah Fiafia Mai yes Fiafia Mai hallelujah Fiafia Mai yes Fiafia Mai hallelujah Fiafia Mai yes oh ma tawatile la lolangi Fiafia Mai yes oh te tautino atu male fama oni Fiafia Mai yes Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe I laungangana fitua so le vai aso. Usi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whaatalo fo le nei aso fau le tātu utino o usi mai ala whaafonga. O whairoi lumo le whaamsinonga e se tasi o tamaa. O se mori mau o lo mori e le leu si tai le polo inga le whaam sinonga. E mafua le su e ino le tangi tau palonta whale alili tasi. Na mafua na le awa i atu malona to lua e mori mau lea whaam sinonga. O na sa wha alafi I la ua e le fast. Po le pati wha upu whai e peo na si le fia. Le wha tua I le atua Samoa o tasi. O tau o manga le whaam sinonga o palonta po le electoral court. I le asotofi le nei vai aso na o atuai mori mau uma, le ana ave I ai le polo inga e o atu I le su eino le tangi tau palota. I la tau ia o moria, I lo la tau leu si ta ia leo le polo inga. Na si I le ao le mori mau matu I ai le avanoa le whaam sinonga, ma ia whai loa ai le mafuanga, na leo o atuai malona to lua e whaia la mori mau tu ufafonga. Wa whautua ina ai le mori mau e ta pena le leia la whaam talanga, mo le vala unga o morianga o le whaale mingau le whaamasinonga po le contempt of court. O le a amata su e le whaamasinonga mawalunga I le asonga fua asau nei. Wa whautua ina fo I lato uma e limas futasi e iai le avanoa mo ni a lato lo ia mo I lato. Ai ale ai, ia whaia ni a lato whaamtalanga e whailo ai mafuanga. O le lato leu si tai lea I le polo inga,
e pe ona sa ave ai tu si sa mania e tu la i lumo le whaam sinonga. Pe tai e pe ona si la fia le i o atu le to tele, wana o le to tasi lava le mori mau na usi ta ia lea polo inga. E pe ona si la fia o le tasi leo la sanga, o le wha i unga le whaam sinonga o whainga palota na wha mau ni ai. Le mori anga o le whaia leo whainga wha ala tua, wha sanga i le sui whai pule o whale alili tasi. Le ana tu ina atu i le lo ia siri le malo mo le whaia i ai, o sana ilo ilonga pe whaia ni mori anga o mori mau. Lea sa le usita i le polo inga le whaam sinonga. O lea wha ai unga, mo tau fia lona wha taunu uina i se polo inga le tu mau le whaam sinonga mau walunga, se i sue mua mua le talo sanga, mai le sui whai pule, le ua fina uai le a fia o na ia te tau, i lalo le wha vai, ona o lea wha ai unga. Ma o le masi na fōwa iuni, ua wha moe tango fia i lea talo sanga, i se ilo ilonga le whaam sinonga o talo sanga, leo le a sila ai pe te tau, ona sue ina lea whaam sinonga po le whaam sinonga apili, a le whaam sinonga maua lunga lea finaunga. O le le wha awa wina o le malosi o le wha unga, i le solo i ai o le nofua o le i tu malo, ua wha awa wa i peo na tau ave le sui whaipule, le tofi, se ia mai a tango fia na talo sanga. Ma ua wha se e tua ngalu ai fo i le fio ngā toe lupe, ma oi au tele paumuli nuku o ne semo, ma ona tofinga i le kampeneta. O le ua ave nei le lui e le whaipule o whale ata tolu o ia fo i o le whailau tusi, o le vaenga wha upu whai e pui pui a ia te tau o tangata le tō whale ala i le pule rimoni e iafi le pāle mia, le sunga la auli e le mali e toa le ua te apolata i vaufosi, ina ia whaia se la tau tonga i lunga o le tusi pa ia, e wha mao ni ai, e le ai se isio i la ua e a afia i le maliu, o le ali i tala vau o tu au wha savanu. I le upenga ta wha ilangi o wala o viso ta inga lea pāti wha upu whai, na wha edo ai lea lui e le sui whai pule, i sana sau nuanga wha laua i tele, i le finangalo le ala i le pule ua tele a fianga o ia malo na ainga, wha pea e na ta ita ia le mtanga aluenga o leo leo. Ona o loo tua ia pea o ia ai maise ua mai ale wha amsinonga na wha mamai lo na tangata, i le lea i leo sona fianga. O ia i se manatu ia tea. Laudi, ta upul nei tau sala pule tau. Tato fo i tua. Mea sa wai le nua le tua. Fai tau tonga, i lumo le tua. Rau te loa na fai fo i tono Samoa i nisi o fioanga. Fa tau tō le nu. Fa tau tō i la tōpe e ni mea tō ngā tupu tono se nu. Ma se fioanga. O lea la i lo manatu sa o te talo ho i le tua le aso ma le nei tau a o te tonu te le tupe halu wana malo te le teimi te le tangata wafa ina a inga le ofisa o leo leo ta alofa al komisina sa iai ma sui komisina ma no tanga ruenga o ma toa ta uvalea i le nei Matau. To tele o mafatia. Ona ole nei leva matau. Whanga ina maliu ole nita. Ai, o te teretu. A whee ma mata ua malemia. Tato tu uro i le tua. Tu i le tua. Wale a se teimi te fina ngalo ai. Po fea fo i lea se no foanga i te tu sa moro fina ngalo. O te ar watu. Ma lau fai fe au. E oi, watu tu spaia. Su mai fo i lau sunga. Ma lau fai fe au. O i lava fai fe au e fia iei. Se fai se fatau tonga o tau. Fatau tonga lumo le tua. Oi, o te fia tau tō i lumo le tua, ma lumo Samoa. E le ai sa ua fianga, i le maliu o tamalea. O te mana fo, e ai tau tō, e le ai fo i so ua a fianga, i tau pulpulenga, ma le maliu o tamalea. A mai alon ta tau tō.
me tu no le tu e fai nga lunga le tu ia ma le fa lo tele Samoa o le ala le o le papa ia tu le ni tu wasu se vaenga o le saunoanga whalau i tele le whaipule o whalea ta tolu, o le whairau tusi fo i leo le vaenga whaabu whai e pui pui a ia ta tau o tangata, le tō wha le ala i le pule rimoni a iafi. O le urua i whaalinga o tūmanga nu u le Samoa ne ngalo, ua whaia moa onga mawu le lunga i Savai, le asa whanga soro le stofi o le vaia sunei, wa sola i le kolisi o alofi o tawa ma le sili au au, o lea whaalinga sa te pena le mtanga aluenga wa onga maanga nu. O le mai o le whaalinga na whaia i le hōla le kolisi o Ioane Poseko, po Don Bosco i sāle longa. Na whaailoa i ma kolisi, ua mautūlanga i le whailonga mua mua, i au tue tolu sa vai i ai le whaalinga. O le vaenga o le whaatau o le vātu puia, ua tūlanga mua mua i le kolisi o mata ai vave. Ma sa a wai ma kolisi o Wesiriana, ma le kolisi o Palauli i le vaenga. O le vaenga o le whaatau o tūmanga i whanua, wa tūlanga mua mua i le kolisi o Samoa. Aina tautini o ai le vaenga lea ma le kolisi o Ioane Poseko, ma le kolisi o Savai Sifo. O le kolisi o Lofi o Tawa, wa maua le tūlanga mua mua le vaenga o le whaatau o le ngangana, le ana tausini o ai ma le kolisi o Palauli Sifo. O le tūlanga rua ma le tūlanga toru e le whaailoaina, ai wa whautuaina kolisi na tausini o, e maua mai le mtanga aluenga po o ai wa maua ia tūlanga. O le vaenga o tau pou wa manu malo ai le kolisi o Alofi o Tawa, ai o le manaia o le kolisi leo Savai Sifo wa tūlanga mua mua i lea vaenga. O whailonga whaapitoa na maua le kolisi o Palauli, Alofi o Tawa ma le kolisi o Wesiriana. O whailonga tupe maipu na maua e kolisi wa mautūlanga, whapea whailonga whaopopo ma mea alofa, mai kompani na langolongoina le whaalinga mua mua le Samoa ni ngalo, wa whaia i pule ono i sala whai. O le fiafia le stofi le neiva yaso, na whaatumuri ai malo vala ulia, le whaletali malo le Samoa Beach Resort i muri whanua, i le sauninga na alua i ai le suinga o le pulenga o le whaletali malo, ma umusa i fo i le whaafouina o nisi o vaenga o le whaletali malo, na toe fausia ma whaale leia. O se pisi nisi tau tangata tāwhao na whae ngō mua mua, o le Sheraton Beach Resort, pei tai o le tuanai o le sifuru tau sanga, na whaafoi ai e se isi pulenga, o le masino i anuali o le tau sanga nei, na suia i loa matofia, se urua i tamali o le atunu unate pulea, le fionga lea ia to o le ava Mark Went. O whaalia le pulenga o le Samoa Beach Resort, o suinga o lana pulenga o si ti ai mala na tautua mo malo tāwhao. E ala ia na au nanga ese uofoina, mo tu lisi po tangata tāwhao mai whafo, whapea i fo ilo tātu o tunuu e a whea. O le whalaptonga le whaputunga tupe mo le lumana i manui o tangata le nupi wha, ua avea nei ma whai sea au tū, o lea whaletani malo po le major shareholder. O lea ua mori mawina nisi o fautasi o te pena i tu ngā vaa o le whaamna tuina, o le tātou tu to tasi le masi na fau, o le sā leo le Little Arena mai le fioanga o toa mua, lea ua toe vaia i ngā taifale o lea fioanga o whea ngai le kāpeteni malo na au vaa ma kole ninga. Stasi leo fautasi e peona si le fia na tausini o, i nisi o whaa ngā tama i le tai i tausanga ua tuanai, a o lea ua toe sauni mo le sā i ringo le siompini o le tātou sisi ngā fua. O stasi o fautasi o wha i roi li poti le te pena fo i mo lea lava wha moe moe, o le fia tau i vasaloloa, mai lea fio anga o sā lua i manono tai. O nisi o fautasi o mautinoa o lo o koleni ma te pena fo i o lātu o vaa, o le sā lea fio anga o pia, o le tolo o tamauri mai sā le longa i Savai. Ea ma le sā o lo o wha au vaina e nisi o malu o le malo, ma le vaenga o le tine mu. O lo iei nei Samoa se au fuso o tamatalavou mai New Zealand, o le atau sini o i le pōle nei asa whareile i Samoa, i le tabilusanga whai pelea le kalaputa alo le malisi, e whaia lea le whalita alo numela tasi po le Jim 1 i tuana i mato. Stasi leo sao le kalapo le malisi o lo una i aipea, le tomai o alo ma whanau le atinu o le ta alonga o le whai pele. Whapea i fwoi ma le langolango, a le asosi fusu o le independent boxing a Samoa. O le fiafia le stofi le maota Samoa le pulenga o tangata tāwhau mai whafo, na whai ai se ava o le wheloa inga, wha wheloa i ai le au fusu mai New Zealand.
Manuia tele le fai ngore vai aso i sio tātou tano, wheroa i le nā vai aso fau. Pui pui lo a inga i le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tu i fulu. A whai ngono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tu i fulu. Tanga iane i le upenga te whai langi. Book myvaccine.health.nz. E vave to e whai ngō fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really Maile Vaccination Helpline. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na i loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tuir fulu. Ta lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Pumpa leo tele mai pea, pumpa leo tele mai pea, tamale bolas mai
ole fola si pista secchi ole fa ili I amkilanu sao sao ma amai ai nango e va me tama ole fola si pista secchi ole fa ili I amkilanu sao sao ma amai ai nango ole fola si pista secchi ole fa ili I amkilanu sao sao ma amai ai nango. Fatalofa i le ai moman whaafonga le tunu ne newa ngā le aso mātango whiri suru le la le fo i asa fau tātou mō le lofo le tua o le ua o mai le se singa fo i ma le tautua le Radio Samoa le tātou whaleta Vale Enterprise Motor Group i Manukau le o pō mana e le sirifia tunu o le tātou company ne o langalango i le po karami le manu o le tāo ai Fiafia no whata simani sunga i o kuso fia le lei e a whia lo toa staimi on tātou pa aile le telo tā Vale tono lo toa Ola Fiafia le sunga o kuso whailoa ia te oe wha mai mō o telo ta vale lua mai o le yard ola mata mo mo pito le ia la whanga solo le spito kuso ma no maka o fia suro landi aso o le ia ma na ia le whaftai fo i mō sumai fo i ma tala mai au ne aso mō rungai fo i ia tūlanga umo ne aso i smato fo i pau sisi ia o tūlanga masani lava o le tātou au nanga i ngei le Enterprise ia pe ona whailo fo i le sunga le lia wao ia e lua tātou yacht o le si yacht o le hele tātou budget side o lona winga o le se fulu tolu ana i lalo ia a mata taavale le ono afe iwa se lau iwa lima ia e o anga i le se fulu tolu afe ia o le si tu o lo ia i le tūlanga fo i leo le se fulu tolu anga i lunga ia ma tūlanga fo lo ia i tātou piki apu tūlanga whapea te le mana no e tātou sā mole nei taimi. Alo, kusa whaftai langa i tele tātara no le telefoni ia ai le whewa ia sa le le lava le tō mole le mano e ia le tāvale e te tau o nāru le aso le nei o le staimi o na mai mole o le tunu le o whamarisunga i au kuso o le mokoi pa uma o lalo o le tāvale lea e tu atu mo le tunu le nei fo i aso o kuso o le telo tāvale leo te wawai atu e seu pēla pito lea e leo e sau noa i lalo o le sfutolu fo i lea afe le tau tāvale no inga la a whawhong mai lea inga o le lako pākeki e lalo ma le sfutolu no inga la sila nga i sai lea walanga manga i fo ia le sau vai ka ba ai fuanga le pakeki sa le le lava ia pe tulanga tonu na e fo sto file pulenga ile to telefone se tato tonu tulanga le au fa so ia pe tulanga na o lo li lifa ia ile fainga fo o le budget side ina ia pale ni paketi ia mo lau fa so fo le tula so le mano la trua ia fe lo tole Enterprise Motor Group in Manukau le tavale te whiwhili mai ai, mana mia le tavale le tangata al pensini newa i taimi, kia le kamale la iki Suzuki, Nissan. Ia kamai e se whilping singi, whaifuska un kalping singi ia. Sa o le lei lava o lo telmano no e tato tavale na o le hybrid, ia kamai la iki a fi taimi nei o le 1.2, 1.5, ia leil pensini. Ia e susuma ia e ke fia ki e wha ai kama maurulunga kaunka, e ola resi pikole, e la wha mai mo ele o ele sunga kusukuso, e ka vale ma ngai ia le ka kaunga umai fo le aso whanele ngai. Walu ka vale ma nei ale la wha soro il tātou mai mga nei tai au. Nissan Juke ka vale lea kusa. Ia, o le tulanga na o tātou se tasi neo SUV e Fiafia tele le to telefo i o le atunu. Ia, e pe o tulanga fo lele o le whaingo fie le a fo ia le anga i tonu ma walunga ma tulanga uma. Ia ale ngata lea o le sefe fo il pensin. Wa fo ta vale nei le te telefoni a fi fo lele. So ma nei lona tulanga spoiler ia me uma pe sporting tulanga fa pena ia lo fa to tonga ina fo i tulanga masani reverse camera bluetooth tulanga fa pena ia pe o le nei vai tau ia i le telo tai tatou tavale a felo to ala so nei o leo fa malisunga ia kuso o le tau en faina ave nei tavale lea o lo lunga fa malama iva lima lua fe sut fa ia le tau o le tau sanga o tavale o ko meki manaia o la fa mai fa punga le lunga fuel efficient no winga ka o fia fa ia pensing o fia ia sa o le leila va sa no okay fain tatu se la kiki ko ngora ho le singa ka ngofo le ko ka va le o manga ia fo ko ia so fia mo nga fa ka no sa o le leila va so la tatu se si tono ta vale ma nei le susu mai ele faianga le anu ka ko ka vale le so le nei
tono ta vale o isole se mo kwa ma ngai le fo ma ngai tono ta vale so o le ua sila mai le tunu le ua woso e ko e ma ngai fa ke wa ka vale le so ma tango fie tono ta vale fo ma naia lona ki le ua mai le sunga o kuso ya tau kamale push start ya wa ai le ola me o ya woi ka fe ma naia tono ta vale o fiele ainga to fa ko lima ya o le tulangara yai o le air conditioner ta vale e ma fan fana fo le vai table ma lulu al tulangara yai ta vale tau na lu naso nei lua fe sfufa nisen chuk tal no sunga kuso o fa fo mai le tunu tal no sunga kuso ma niso la fainga wenga wala fa manino ya o telo ba ngo ta vale ma na ya le tau le mo nei ainga fo i ave tamai tila onga ya fai fa tau ngo le lotu ba nga mana ola me umala vai tonu ta vale au ne ngalo so mai matale no sunga ya kuso so ol ta vale nga wola ai kuso te loa anu ka vale le la son ngai ya o ma ngai fo ile weekend la to ele se sa no la sunga la wa ya ole matango fio fo na sale yo wa to te la na ta tanga ta fu le ya nga na ta mama tina ma tu fa ngo fie le nga tonu malis i tu lang fa pena ya su mai ma tala mai awe le ma na ya matango fie ne ya so ya vi ya le li ya pe ola e lungo market su mai ma tala mai awo te le mana no ta to fa pito ya pe fo ona tuna to de sunga ele elia wa o ko fa fonga kuna lo fa senga mai fa mai aper ka va le fa sa por kala senga la mai le so o nei ala le numero nei Great South Road ku sa fa mon mole o le lima no fitu ia o le lima no fitu anga le lima fitu to le kava mai tato yati e lua ia te le mano no e tato ta vale fo le mo lau filfilinga ia o lo el telefone fa na vala o sunga ya ku so fa pena fo e la fenga wenga tala no le ngana Samoa ia malesime Fiafia sunga ku so fa mai mo o tono lo tra tele lava o ka ke fo ele over selau namba ia o tato telefone na o over selau o notazione fa ta si valu over selau o notazione fa ta si valu e fa so ta mai ai tato numero bilifuan na so Samoa sumai nei Enterprise Motor Group i Manukau tala no sunga ku so Fia le mano lo fenga wenga manuela weekend Nei so nga matau tu pe fa fonga batatu wa tinu le Enterprise Motor Group mo la tu tu le nei fo vayaso a festa vale na uva va tu tatu wa tinu mo ko ka se manga yo ka vale tu sufa ia ang oliva fe mon tu nei mana ya tau e tau yo mal telo ta vale pe na fa fonga ia e na fa ile mo le sunga le ya tawai meni ya pat se mal tu le sunga aku Sofia le lei se mal te belwati lu 5 minuto che de tu la sumo lua anga ya tu le atu i vai ngam tama tanga le so malo lava ngalu malo fota wata o mai atu tatu tala bo sa mo pe na ilon to fa sala wina le nei fo ia ula e pe mari e kai kakala mo sa mo ni puia I know you have e mari e kai kakala mo sa mo fa koi fo ya va tatu fo ia i ta ia le maloma na tu o lewa ya le fe meio fe fa ka ko ngai lungo kuspa ya e pe gi me ka mai ki fu ia e kaola ka ko le ai ma ko po jole e jangi me wo i ka ko wa e se amana tatu talu leli so ani mai nei lava mata upu tau avina ma ya mata wai ya swafo ilanto alu ngala utala fo ile ya ele tau le tupu nei mea e tatu te tu mala fa pe o tatu tu ile tu ala ngona fo tangata la to ile yeso na fia la me tatu te popole ya ya tatu tu ile tu e sau le tu lo na tai fa masino ina tatu matatu tangata matatu me fai tatu popole awuni atu valo tatu loto si o mele o langa ni o me fa masino ina tatu iso se me tatu te fai Paule mel tatu talo le lif so ani mai o tatu ma fau so ani mai oni vesi ma stress solo tatu ma fau tilo ma mea
Paul me mo tātou le file mo le li mo tātou loto tele. Le sila mai le li il tangata malana me ufai. Ya tātou te lo fo ina sau fa le tu ilona taimi. Ma pena foi le tātou afa pe ye le jaya po le yoli. Ya se mo po le lo loto ma tu vale lo ma fu fa ma tu vale lo loto. O le tātou po le. Si tia me umai le li. La fo ai me umai le tu. Ai asi me whainga tahi a te ia, olo sila fo fonga lofo le tua. E le ilo lisi tangata lau mea nai whai, e le ilo lisi tangata, e o i mātua la tu te le ilo me whai la tu whanau. E o i leisi le vau leisi ma leisi, a o le atua e le lilo se me le sila whanga le atua e ati. Ai te ilo e ia le taimi o le li. Ia le taimi o le atua e sau wai le li. Whatau nuu lana upu, whatau nuu lana fionga. Ma au mai le ami o tonu mo tātou. Le anga kako ma fau lo le kero mea le nei o langa ma tātou loa e me po leo tātou loto. Na vai le iwa ave ma wha tupu mai a tātou. Wa ave ma mea e la le eni me whai tono tātou ainga. La le eni me whai tono e o ia tātou le vauta ita maluto o rua maluto whanau. La le eni me whai. Ona e iei mea le ma mawhare ma fau. Ai pe tai o tātou o tangata ua whakewisi ano ina ma tātou tonu le tua tātou tu i le li. Pe whai mai o mea te tele, o mea whai ngata, o mea ua ngā tairo malos, le ai whai ngofia mea umai le li. Nei bela wati lua sifur malaiwa minuto te nele Julai se furma le lua. Suingal tātou pa kalame le fo iaso. Ele wha moe le sifur te nele Julai tasi la mo tātou whelo inga ma le... Mari o le wamo mo statu filo inga male te malanga o le tatu oku kiti. Tatu oku kiti palangi o lo iai le tatu tamusanga. Whaftai o le wama ua ia le tatu awanoa. Ai te lea no wawa ai lungo penga te whailangi o le tatu au lea le o lo tamusanga lo lo whanga solo. Te le lopo ia pani. Le lo whanga solo le tamusanga lea. Ia. Tasi talonga no vai atua ila e ua malolo ia Papua Kini. Le la mo statu avano tata noi fo i male tatu te malanga ia po le al tulanga wa yelta penanga tatu au le fionga ia tuisa vai tin o ia le la mfenta tu fa som tala no ilo nei ia tatu lo fo la ia le tulanga o la yel tatu o kiti malaya e wa malaya wala langa mal tulanga pe ona i tatu au pa wale au le no titilo fo ia au tamaitai o kiti palangi le fo mana ia wo yel au ali ina wa tari mo tebela wa tile wa afatu nei ia le tu la e se football lua tatu fa fianga su filoi musika wa for fianga le tunu malo longa ba yainga fai mali le tini sua fai mali o fai valo filima ya manu ya for tapo inga le tatu tomaba tira ma tu mo to malawa pela finga luenga to fele tua
lewa toso foi las falele uma. Mai le mangir ko songol vai aso a. Koso mala songo fua, koso mari fua koso la solua. Koso me mari fua koso la skop. Sawa mala solulu. Te was falele. Meangai, mana ye molu su Fiafia. Usu Fiafia le taiao. Usu anta ai mau le Fiafia le aso le bia piko sini ngama taua. Se fai mai pole ali me ke popole. A e ala le taiao Fiafia lo loto Fiafia lo mafau Fiafia lo tangata. E le ai se me ke popole ai fua. E ke aluatu fo fa inga luenga e maku ase kueri pa lengi ta fatusa. Te mana batu ai oso mai lau hani. Mangongi le kuka e oso aku fusi kisi oh. Ayo i kamaiki wa kurioso mai daddy kalu waido fai Fiafia le aso o mole tangata e Fiafia le teimi alu ali taiao Fiafia le teimi alu atu le fale ai usu kai o ye de me mafolo mafau to lua malau fanau e ke koe mangava e ku mau al tamalna e ku mau al kamalanga o mole alu finga luak ok sauri kau konga fa mai oh hai han malo dengan lu dengan yaso malo waso o kala kau sulu aku le lava ai kango lo makua pe opo mai dunga ma pare kisi ai ba de swing ole folding ole lava ko inga yo kamai ki fa mai hi daddy yo mai ya kango miri aku si lu siang san hi san hi yo kau ya siang ya hi love Ifi la ngong le aso. Fai mai lo makua ia ko mai ngaling ala ku le ke fa malu. Ai sau dola ia le fai le ka ko me ai ule do vila me ia ma u makamai ya mar ko inga ola ku kanga fai. Yo la fa ku kanga le kai a ma le. Ma fai ma pa boy. Le ko inga la le wa ngalo ka ele. Ai. Wa fu nga pai pa. Apa ku lo le o ka ma pingi lo. Como le Fiafia, la ngona le Fiafia. Ngona le Fiafia. Pe fai mai foi aru aku le fale fai markalo makua maria ia sia kau konga. Ia ole ka ko mea ai le du fai. Ia marka ko ma veve marka ko ele ia markala ko o e ia ole ale me la am fai. Pa fikai le li la ngona le Fiafia ka ko lu makua ko inga fusi mai. E mai markai pa kasi er ka ele. Ala o fa kasi ya. O mo le ma ga yo la o. Vai berkala lu bakua vai kusau wi mai kal ko inga ngai pu ba lan me fa se kai pole sau ia fa kasis kai ding si dia lai sala dia bali e lengi manga wal ko inga yang la o fa kasis de lengi de pu kas o mai ka ya kamaki yo ngale ari ko chou sai bali ma e ding ine man lo bakua la ngong le Fiafia ai ole ale me mole aso ole happy Nanga fia la o afu. Alu fal finga lu bega Fiafia sau de fale Fiafia e moe foi e Fiafia e file mure ma fau. E aí se me popole ele louco. Ai, ole ale me foi ele tua ia o ele aso me aso. Happy Ale happy E se popole pico kongi pidi pole ale kilo me. Pawa le me ia mau le me ka poki. Ya masinga mereka fu dia ai. Abi nga mai lo makuai. E fa ko se bia ka mai ki ala singa omi de kar. Oi, mo le ma yo le happy. Ya la si vai la au si nga kaua. Mo le Fiafia, la ngona le Fiafia e fa tu poi la ngona o le tangata vai. Ele tangata sulu atu ya o lai vai a e saudo Fiafia ke vai ke a ku ngaki nga. Ele tangata Fia ai mai Fia inu mai e vaku e i maka maula ngonga le Fiafia wo ar kama fo ila le fe ka wi ko fa ko ai pa o mai pu la ai nga fa lo mo ku fe ko kapenga loka ko ipu wala bal pa o ipu ku dir ka ka ko happy se o que fa ko ele ai si me si nga ka ua ai se me siri nga kaua e asi na lasi mai singa lasi ma kwa fa pa ole kisi ai la nguku aya o fe kisi ai ole hani ole pangi popo le mea aya fa pere sau hani kisi de akanga le pire wo
Wa e la laku no le lava. Ya koi fo. Wa laku no le lava wa emisia sia ko konga wa failangi de folangi. Yo so ma ke do kai mi fusi o. Songi yake o. A wa yen swing wa manga bak. Wa se si le fali. Wa swing wa e lak wa le lava wa e vai vai. Dale me fa singa malo sia ke o fa fi o lo ma fa fa. Fa Fiafia. Le winga le tala o ke se me ke fa Fiafia fa lo ka kalo fa tai le tua e ka ngoko o mai lo ngaka ngale kau kau le kai mi ka a lu fa ipo ipo ai. Kai mi fa ko alua ipo ipo ai. Ko so mai lo ngaka i lalo mai fusi ai. Kisi kisi lo ngaka. Yo. Ai alu ke fa kau lu malo ka avani. Ai alu ke fa ngalubenga ku uri fa le ke wa la vele fa ngalubenga. Ai no kisi le akai la kui o va ai fu yo e fa ma lo mai la ia nga wi nga kau ka fiofi mai ame nga e no kisi le akai ire kau ko nga walu langi ai la kui o fa nga lu nga ese me yo mak Lalu 10 minit da tala le July Tasi. Kako kala kau kari ai. Ko aku fo fenga luenga. Ese foi a ko winga mo ko amigo. Kai mingi de sino bakwa wa ma wa ni masi ko hinga. Bai ke le ko fa bamu do oi. Kai o fa bamu do oi. Anga ko e o oi ke ko inga. Ko inga le pusi masi yang fela. Berko inga kafi sama di badi markala lo makwa iya ngade fal bali ingade wala ba ba kya ifa fa marfale wa pe or sai ya na ya ba ka mortato wa tunu le foi table le only fa malo atia tela tolo fe ngai manga lu ngo de bus malo longa au ga se bala ku ke mo to malawa singa banga ya masih mangongi pakal kau dia kau konga le kau kiki manga ba o ife ad wakul kau konga as ila mai ya le ulo sala mai mal falai e lengi ko ila mai mal pax le no makua o ya mo par ki sin mo del pax le meko ai la meko asiga sai ko to bule la o pese kui meko le meko ai la meko asiga sai ko to bule la o pese kui meko savali mai le kege fo mai ya ke au fa lave kapa kui le pamu wa o kui luga si valore dance floor e musu mai ai yo lo ikoa ese le fia maka ese e akafa so ko e mata i pepe wa o akaloa ma wa aila o kege ai o ke leilo ai ga se o kege vai lele vai o so le si va fai ma fua le ke le o fa fige fai o ka i kwalua e ma o ai fa pe o so lucky e muli age ma wa ile fa mai kui meko le meko ai la meko asiga sai ko to bule la o pese kui meko le meko ai la meko asiga sai ko to bule la o pese kui meko che sauma au mai e uma o le siva ko e fia ai ai au ale fai se fa malosi o se fa fige o la uso magi vai lai si o ko alua gale u ka amilo agi o ku foliga mai o le pigilo ma oi e le kau ma ke o le e moi se siva ma fai o se fa akakau o le fa fige fai o lau fa kau o au si kai pe o se ke kiki o au kau sago akakau kai ifi kui meko le meko ai la meko asiga sai ko to gole lau pese kui meko le meko ai la meko asiga sai ko
ia was falai le fo wa uma ku nga me ko vai la lunch la toast no kango wala le kai au la ke la ye ku la nga umu mai vai a ka ko wo ngi fa ka mai pa ngu au sainga ai kama de ke lo kanga ku la nga umu vai pa u e mal polo kapaka ia wa ai da ai ku fa mai ma usala pe ka ke dal fa inga ka ke dia fu de ngo ngi de fia melale fo ia le li wala va makoko ya fo ku me ko pa ngu ia ngi aso ya ku me ko mai la oi vai mo ku me ko mai le ko le sa mar koko ya vale sa fa popolisi ai ku me ko mai le ka le e le ngi si ai ka ko ke dia u ma le si aso ale mere ya e va ia ku ro ni ka le mari me fa mai mar fa bo de manga va fa bo de manga va ava ko ia le popo mare si ari sa ngi sida aba ko ia le fala wa le popo family ku me ko inga le sa fala ma sa polo kapaka ya fa mai ka inga lo ka mori ka manga va mai le ngi me ka dia mare fa fe kai Aulu fa fe kai es kanga ka dia nga si ser me ai lengi yaso de mire ka ko ga de yang au me ai fa mai oka de leva ko ngo fa se va ngi me ai au ka ko sa munda aso la ngalo sawa fa de kalo sa fa de fa ibuki pire fu se ki ya ngale umanga ai ya ru ki de paipa a fa ya le ngui le paipa la ku fa lo ko la moli le se ngolo la nga mar soi fuanga ai o ke le lo ai ga se o ke vai la le o ka ko mai le lo se mere le pi se ka ko le o fa fi ke o ka ko vinga ene mai mai fa pe o so lucky e muli ya ge mau ai le fa mai pia manga va mo ni se mia ai o ka fai o le la va ku ko mai o kengia mai o ka de levan ko ngo se vai ngi me ai do amo se me le asi fisili yang lava ya tato ile lava taimi tono tatu watu no ale manga ba ku ya le ai lango le uruma di ko kongo sefe ya e moi le uruma di ala le kongo sefe ngala mai afisi ya la ku su le popo o ale popo sali o fa kasi ale uruma di ma le popo le uruma le vanga fe wai isu ko kongo aya wa le vanga masa sa ya me bala bala sefe ala le ai kongo me ai ale fisili nga e mai ai ya ire ima kire nga mas masoa e boka ko mringi vai kai ia fa fe kai ile li boka ko mangi ya ko wa ko susu ya ka ko me ai wa ngale wa maka ko fala le ka kausi ngale le wa ko ngile lota le wa fa ma vaenga le olanga ya bal sei fuanga fa penga ai do wa ka langonga sebe fa ko ese ka konga ba bianga fa ko ese fa mangalo mainga ya umensi na fai ai lo le fai akua ola ai musu mai ka ngole li fa ko ese ala fai al fa malo ia fai al fa malo mar fi amio kom ya ala la longa ko eri mai kaloa maua ai la ukeige ai o ke leilo ai ga se vai kwa amakanga sa war ka mai do siong ko do han eri mero ki fi kala ngo ko au ke manga o ka muli ya ge maua ile fa fingi ola ngana ya ilo fu ya ngala ka wa Tato te mana nao uma lava ia sa ole whainga o loa tau whaonga. Ia mana tua, tau whaonga o loa uma tasi 2 e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sa o loa tau whaonga. O le nā wai o 5, sa Eliane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, All Together, Auckland. A Chic Homes Limited. Wale taimi mua moale nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e tālafu. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawawe. A Chic Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima i le olua tasi lua fitu o Valuli Maiva. Olua tasi lua fitu o Valuli Maiva. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se tae au manuia. E te sila fia wa te tala ina neile San Paul mo lunch ma dinner buffet.
Amatatu le asolua, lima o me, lua o ruono. Lunch, amatatu le afas frutasi se e pa ia le lua. Dinner, amata mai le aso tofi mai le afa o le lima. A faila o talini au malo. O a fia failonga ina fo se aso fapito. A fifio mai matala mai ao. Ivas Furuiva Atkinson Avenue, Otahuhu. Pole fa sotai mai le lua lima iva, fa o. Pole olua fitu, lua o ono, iva olua tasi. O ti ngana unifo. Fa wawene loi le Papa Toe Toe Dental. Ma fa o ngalo Community Services Card. E se iai lo nifo ile nao le fase fulu tala. E faya foi nifo auroi fa ai ila ai lau smile. Susu mai pevala au mai ile Papa Toe Toe Dental ile lua fitu valu fa valu tolu o. O le tua tusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental smile every day. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafisa tai le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, nufoa, lau, stage maisi. Veri mai loa sa Taj Singh i le olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po o tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti. E whaafai mō fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vai aso, lua vai aso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papa Toi Toi. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Sa ili sea o ngā amata e talawhea ngai mo lau whānau witi. Ai maise I taimita o ngata o le soifuanga. O le St. Andrew's Christian Preschool e le aise totongi. I oe e le aise totongi. Mo whānau ma le lua I le 5 tausanga. Ta tala I le asonga fua I le aso whareile. Iwa I le tae au anga I le tolu I le afiafi. Vili mai loa le St. Andrew's Preschool I le oiva, lua fituono wha 5 tolu wha. Lua fituono wha 5 tolu wha. Tuatusi se Fulu Valu Station Road, Otahuhu. Tau mō le aso. O Yesu o le a lefa ma le o meka. Jesus the Alpha and the Omega. Whaalinga lona mata upu mō mua, a lona foi upu e valu. O au le a lefa ma le o meka. Ua fetalai mai ai le alii le atua. O loo soifua. Na soifua foi. O le a fio mai. E ona le malosi umalawa. O Yesu o le a lefa ma le o meka. Jesus the Alpha and the Omega. O se feta lainga tu sa o le neia Yesu. Na momoli I le tele o ana faalinga. Na faa iloa ilona so o Ioane. A o faaunu ua o ia. I le motu o pātamo.
Fai mai le whetalainga tu sa o Yesu. O au nei le a lefa male o meka. O loo soifua. Sa soifua. O le a fio mai. O le ou le malosi umalava. O le a lefa. O le mata itusi a mata lea. O le ngangana e leni. E tutusa male ei po o le a i le ngangana wha peretania. O le o meka. O le mata itusi wha ai ulea. O le ngangana e leni. E tutusa male mata itusi sed o le ngangana wha peretania. O lona winga. O Yesu o le amatanga male ngataanga. O Yesu o le mua mua male muli muli. O se ngangana faalinga. E faailoa ai i le lalo langi atoa. Matangata faatua tua o loo saua ina i sauanga le malo roma i lea vaitaimi. O Yesu o loo ia umia le malosi le pule ao male mana. Na te faato i lalo ina ai le malo roma. Mana faato i lalo ina pu lenga saua aso o se whainga malo. E o a i a satani. O le fe au tāua lea. O le a lefa. Male o meka. O se ngangana faalinga. Ua faailoa atu ai i tangata kerisiano. Ia o tou loto tetele. Ia o tou oli mafiafia. O Yesu o le amatanga male ngataanga. E a mata Yesu ilona alofa tuno. To e faai wina Yesu ilona alofa tuno. O lona winga. E le faai wina le neiola. E pua ngā. Lea ua fetalai manino Yesu. O au le a lefa male o meka. O te a mata i lo ua lofa tunoa. O te faai uina fo i le neiola. I lona lofa tunoa. O lona winga. O le faai unga o le neiolanga. E faai u i le leo le manu malo. E faai uina i le oli. E faai uina i le tala fia. Au auna le ie male faa maoni. Ulu fale maia i le fia o lou ali. E faai uina le neiola. I le alofa tu noa o le atua. Samoa. O Yesu e amata mea i le neiola. Na amata Yesu. O Yesu foi. Na te faai uina le neiola. I lona alofa tu noa. E faai u le neiola. I le leo le manu malo. I le leo le oli. I le leo le fia. Mo ta ngata faatua. La tau te tao fimau. I lo la tau wola faatua. I le atua malona fina ngalo. Awane i faa se ina tātou i nisi o a onga i nei aso. Fai mai e iri mai lole pu. O le i unga lea o le nei o langa. Fai mai e faa i uina le nei o langa. I le faa masinonga ma pua ngā e tele. O le toto masa ma le ola ua faa umaina. Ma neia lea ua fetalai manino Yesu i le nei aso. O au nei le a lefa ma le o meka. E a mata Yesu le ola. E faai u fo i e Yesu le ola. O se tala fia. Mo tātou tangata faatua. Ia tātou tāo fi maupea. I lo tātou faatua i le tua. Aua nei mamulu. Mai o tātou fatu. Aua foi. E faai uina e Yesu. Le nei ola. I le leo le manu malo.
I le leo o le ori. I le pese o le manu malo. I lona alofa ma lona anga lelei. Samoa ai. Tali tonuia i le nei aso. O Yesu o le a lefa ma le o meka. Na a mata Yesu le nei ola. O Yesu foi. Na te whaai uina le nei ola. I le leo o le oli. I le leo o le manu malo. Ma le leo o le fiafia. Au auna le ie ma le wha mao. Ulu fale maia i le fiafia o lou ali. Tātou te talo. Whawhetai le atua. Ua e whetalai manino. Na a mata le nei ola e la ua fio. E whaai uina fo i le nei ola. I loua lofa tūnoa. O se tautinonga mautu lea mo i mātou umatangata whaatuatua. E whaai uina le nei ola. I le leo o le manu malo. E ala i loua lofa tūnoa. Soa ni maia ia mātou whi au mga aluenga o le nei aso. E manu ia ai mea uma. Lou laf suafa Yesu lo mātou wali. Ma lo mātou whaola. Ua mātou te tālo atua i nei. Amen. Tālo fa Samoa. Waule nei o kāsputi alu. Awal sui alingila ura le kio. A eva mai ina se fulu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. In this update, fuel prices have continued to rise, but more slowly than when the Iran war first broke out. Latest Stats NZ monthly inflation data shows the price of diesel has almost doubled in the past year, while the price of petrol is up by almost a third. Here's business reporter Michael Sergel. The average price of diesel increased 37% in April, following a 43% rise in March. The average price of petrol increased about 13% in April, following a 19% rise in March. Food inflation is easing, but electricity inflation is starting to pick up again. A child was killed while 4 other children and 2 adults are in hospital after a fatal blaze ripped through a Christchurch rental property overnight. The fire is not believed to be suspicious. The property is badly damaged. Hannah Feck has been there on a quiet suburban cul-de-sac off Whitehall Street in Mairiho. It seems to be most of the back of the house that got quite badly burnt. The front of the roof seems to have slumped a little bit. You can see where the flames have come through and there's smoke all over the front of the house. A shake-up for 19 pieces of legislation to make references to the Treaty of Waitangi clearer. Political reporter Ethan Griffiths has more. The coalition agreed to review legislation to clear up confusion, with some laws stating they must give effect to the treaty, while others say honour or give regard to. It's decided to entirely repeal treaty references in 7 acts, including education and training and energy efficiency laws. 2 acts will have references made more specific, while 10 acts will be amended to ensure the treaty is taken into account. The Sustainable Energy Association says the gas exploration ban may not be the reason for dwindling gas reserves. They're falling more quickly than expected. Reserves fell by nearly 12% in the year to January. CAN's Chief Operating Officer Gareth Williams says the exploration industry's speculative. That's news. In sport, disappointment for Kiwi surf fans with an opening round exit for the first local in action at the Maiden World Surf League event. 15-year-old Alani Morse has been beaten on Raglan's Manu Bay by Hawaiian rider Betty Lou Sakura Johnson. The latter registered a score of 14.16 from her best 2 waves. Morse, who goes to school in Raglan, finished with 8.30. A Northern Irish golf great Rory McIlroy struggled in his opening round at the PGA Championship Major in Pennsylvania. The Masters champ bogeyed 5 of his last 6 holes to card a 4 over par 74. That's 7 shots adrift of the clubhouse leaders, who were tied on 3 under. Tātou telefoni ngalo pe tani pele whafunga ba yele ne whaiaoli. Tolu minuto leo te dele July tasi.
Toi tali watu le atunu itu mga luenga fai valo filimo toi le nei fo yaso. Malo fa malo si malo no sai. Pa jalo fatu jalo fa to fina fila. Wa mai ole nei fo yaso wala nang tu tu tatu fale moenga ina I ota hu. Pa jalo fatu ya tu tu nalo mafutu mai anga solonga nongi fiti etu. Wila yo malo nga lu va ile tatu moenga felila. Pa ngi fa malu mangai. Ya si fa malu fo isi ka okwai. Basi la uwe ba uma la volo penal mafuto ba ile nei fute belaso. 10 minuto te le tula tasi lo le so. Tatu tal no antu le te malango tatu akukiti palangi. Eva tu ile taulaga. Tu ile fatta sei to e siaki puse ki ovali. Tu e fasta saula e titina io la umata. Ole tene ole ata. Hey hey. Tago lo ile atola ile awala fatu le passi. O mata uma lava o le passe se ua ave ile tamaitai. Shubiruba. Le matati wata tu e fasta saule ulu. Ua uma upu. Go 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 go. Ua le no pole le ile drive. Ua sui foi ana faiga. Ua fa o iluma ile ave ma fai ana fika. Shubiruba. Ua tui fo ilana mata. Te patasi ilana fata. Te ilava ua atana uia ilona ata. Ua so suiga ole ki ai taimi uma. Aole musica ua mata foi ona kiki iluga. Sei le affiche si tu mai le sigareti. Oh, se ua okay. Go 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 go. Go go go. Go go. 1 2 3 go. Tu lo ale passi, gasolo ila lo matto togi passese. Tentagono ile ato ai tau fai tau tai lima sene. Ai musu musu anelo ale supakako. E ala utara. Alu o ilano. Toi sikile ato amo ile tau au tu iluga masau. Na ole fa fetai masi ana atafa se tagata. Ole ave passi wa fai vilona mata. Passe se ileata. Ua fa solo ole vaga. Ua tamilo ile taulaga. Ua leva foi le asso ua mole manava. Ai musu e tatala lea. Ula e autilo mai tagata. E o lava isi che pua e le mau lava. Shubaba, yeah. Tui le la fassa saulo ai le macchetti. E lua paniche che ai nui le pai patani e tamaiti. Tau manava nava fase chi emo mata. Tau oti le master. Lima toma tau I fafo, tonu fafo ta milo milo. Musa musa solo I tonu ole lio. Lima fata milo. Vai a gavale tonu vai toma tau I fafo, tonu fafo ta milo milo. Siva solo I tonu ole lio. Lima fata milo. Oh siva ta milo. Oh siva ta milo. Oh familo I lotino. Fusila o paga I tonu ole lio. Oh siva ta milo. Tamilo, oh familo I lotino. Si la opaga I tonu ole lio. Lima gavale tonu, lima tau I favo. Tonu favo tamilo milo. Musa solo I tonu ole lio. Lima fa tamilo. Vai gavale tonu vai tau I favo. Tonu
tono fa milo milo si va solo tutto tono o le lio lima fa milo oh si va tamilo oh si va tamilo oh familo il lutino si la paga tutto tono o le lio oh si va tamilo oh si va tamilo oh familo il lutino si la paga tutto tono o le lio se we aluai wo o la gona I lava le bye bye talu lavone alu ale manogi foi o se me ai u ale tu salava peona tamasani ai ama fa ile alo pasate wilo lo tomo oi I tani uma ole mafutaga aule au ale toi vai a oi toi foi mai mo itala pere ni o alo fa I want you to tell me why you walked out on me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walked out on me, nothing seems to be the same old way. Think about the love that burns within my heart for you. The good times we had che hai noi le pai patani e tamaiti tau manava fa se chi emo mata tau ti le master tau ti le master tono fa milo musa solo il tono ole lio lima fa milo vai a gavaletto tono vai tau I papo tono fa Sulma tasi minuto lo c'è le giù tasi tono ole lio ya wa vai las falile lingi ngale anga vale vai ko kong anga vale ko makau fafu anga vale ko kong ko makau fafu ko makau kong anga vale fafu o ma foi las falile la do ei si me fa polelo ma fau le wa uma ngadu ngal dei vayaso pero fa ilo mo fa fo mele tatu atu i tafa fiel kelope fa tatu tal no atu te malanga tatu au kiti le sunga ya tu sa vai tin se woti ya balatu foi au nanga malatu foi tau fainga pe ona yai fa vitai ya ma vi ia le li le wa mo le nei lau ola mo statu li poti tu langa lo yai ia tatu talonga kiti pe ona yai alo tama fa na wol tatu watu pe no failo no mata mata ilungo penga te failangi ya te la ti lo yelo se talonga atoa te lo va ia tua i tama fainga alo tama fa no tatu watu no ya ai fa vitai ulunga tatu po kalame fa ai unga luenga mo nei va yesu ai mo mai lo mal tatu va noa ya le sunga ya tu sa va imota to nei la va ngala so fa fonga tatu watu no ulunga penga te failangi le Facebook malunga tatu YouTube fe lava na te mau mai tatu tautua ai mai se foi la tolo ma futo mai tatu pokalame Samoa tasi ono tesimal tasi famo le wailunga tatu pokalame ya le sunga te balanga le sunga ya tu se vai fa talo fatu balanga fa lolo tu se vai ma lolo se fo moria ma lo fo lang ma ya watar fatu tia le fa fonga tatu watu ilunga tatu radio Samoa nei vai ngale aso ma lo le tawata I ma lo fo ile ngalu nei vai ngale as for really yes so le ala so no o les for ile yo le vale tam tau vale tam tau ya fa fitai nei lau ya wa mo fo ina lau manai ya vano ya se I tala tu ya le tam fainga fo se tatu au pe na ya ile fa unga nava yaso ya ma le fa so longo le tamusanga lo ya ile va yaso nei si pa ya le am tanga vers fo o le tulanga na lo ya ile terminate ma lo fa tai se vai ya wa mo le lau le leimal dia vanoa
ala fa fa ilo tu lang lo yen tatu au e fa na fa ilo mai tu se vai fa bol mole o fa le ye tatu au table ni Aftai te ole taimi nei ole tamisanga nei ole whaia i nei Japan. O lo whaia i Tokyo. Ia ole i tu Malola o Sano. E laka i Tokyo mele whaia le tamisanga nei. Ole tamisanga nei ole World Cup qualifier. So le tamisanga whaile ole i tu langi nei ole East Asia Pacific le taua. Ia pole atua Asia mar Pasifika. Ia mo aula e sauwhanga i le ei pola langi le tosang fau. Ia ole alungan na tamisanga temnei longa wunga iwa au le e tau sinyo le tamisanga nei o Papua New Guinea, ia o Japani, ko Lea, Filipina, o Vanuatu, o Fiji, ia o Japani, Samoa, ia ma Filipina. Ia nai atua i au iwa. Ia au le tamisanga lai o le ua uma na whaasolo i tūlanga fole i pulu, e tolu pulu sa vai au iwa. Ia au le taminela le ua o le tūlanga fole o le Super 6, sa i ono pulu, e tolu pulu, ia ona piki mai leo au e lua i pulu taitasi. Ia le ala ua i Samoa, sa whangasa moa i le Super 6, o tato au le na siri mai le pulu no na lua. Le taminei, o le ala na manuia umata alonga i le tato pulu. Ia le alau sa whangata tau au i le Super 6 le o whaasolo le amtangal vai aso nek. I se vai whai na whailo o ai au le tatu i le na la vel tatu po. O le tālama mo mua tatu au na manu malo ai a Indonesia. Indonesia avoi. O le tālonga le iwas fulfitu ai o Indonesia sa tuli. Ia ai na tuli el tatu au iwa aina maua. Ia ele isi tatu pe. Ia ole au mamua na tatu pulu. Ia ole isi au ole tatu pulu e tolu ai au. Ole au Filipina. Ia ole talonga fwela nasa whatino fo ile so tona i ole vason tenei. Lea sa stamo mo tatu au maua ai se lau ono suma leon. Ia na leono pe. Ia sa tuli le au Filipina. Ia na ole fitus flu aina mau. Mo le selfie el tatu atunu ai mesi foi o whalongolongo le tatu radio Samoa titia o le talonga nei o le luas flu over po le T20. Okay. Ia no winga la nai na mana ia le whaasolonga o talonga tatu pulu. Sa whaia si mo lunga o le tamwhenga tatu au sa iai. Oila ni au ia ua sao mai lunga o le to ono. Mai pule e toru ia nei. O au ia o sa whanga lunga le to ono o Samoa. O Papua New Guinea, o Japani, o Vanuatu, Indonesia. Ia ma Cook Islands. Cook Islands ngai ono iau le avoi. E sa whangalonga le Super 6. Awa penei la se tilo lau sunga te malanga e se le pulenga le tatu au. Leo ta penatu le ala o lunga le tulanga o le to ono. Awe ono ia le la sa idia ia le sampini. La sa tu tilo le tatu ta penanga pe ona iai. O lava ma tu toe ta penanga mo le tatu au i au ia pe ona na whalongolongo atu o le wanga i mai tatu to ono lea. Ole tulanga na iai te tia. Le ala o unga ia Poo Games. Sa titilo iai le sungar whaia ongo fo ia mesi o le pulenga ia sa whaisi mawalunga o le tangwhenga tatu au sa iai. O isi fo ia uia mai lunga isi pu. Ia na o le fo ua o titilo iai le amtanga le vaso nei ta longa sa whenga iai. O sui la le toinga whatinonga fo le ta longa piwa o si i lunga le level. No au ia o le kaku i tūlangi o le la tausini o i le avanoa le. Na winga e whaia la si mafa o le Super 6 le ma au ia ua sawhanga. Ia ono e le lei uma au e. Mo le silfia titia o le ua na amata i le asolua i le Super 6. Le tatu ta au le Vanuatu. Ia le la sa manumalo i fo i la tatu au ia Vanuatu. Se lau luas fumalvalu ai o Vanuatu sa tata momo. Ia ona tuli le tatu au. Se lau tolus fumalua ai na maua. Ia nga kasi ka kope. Ia na mo nunga fo le performance ia misi fo tan fo ia alum fa na talonga le. O le talonga lo na lua tatu il Super 6. O le talonga ma Papua New Guinea. Le na fai
talatonafi ia o le tālonga lana e se lau se fulu lua aisa mawhai o na tāle tatou ap se lau se fulu ia o na tuli le Papua o le kalonga lea nga whai whaisi ko kele o ta sa matamata ima o ngā kalonga lea nga o ile vaenga voi lea o le koe kasi le polo tasi le ai ia o le pē muli volna ia pita ia o sasi foi ka ko fate muli ia le la na do lo ia e fa ai na muli ma ai se la suli ma Papua Kin ma lo le Papua Kin le talonga na o le talonga na lu le super 6 se tatu up ia sa titilo ai sa pa na ia fate no talonga ia au ko nga me funga man tu talonga le e saua o le polo muli al polo na e te na malo isi au ma malo finisi au le talonga le T20 face fanta ia al tulanga la na le tatu au kai au la ta aloi ma Japan le sa faina ia so malo lo lua ia au tai au la to e fa mo ta misanga au le tatu talonga on tolu la na le super 6 o Japan malo fa tai fa fonga ma nino tatu watu nu tu sa va tu langa o fanga so longa tatu o mo le atu langa fa tai mo fa malo lau sunga te malanga mai sel pulenga tatu o kiti mai sel mo tam fa na o le tu no le tau o vele ngo Samoa i le fo falanga mai o ta longa kiti fa palangi tilo ia ima vava ia i le tūlanga pe ona e fafola i le fala le so tūlanga mo lunga ma ti e tele tau whai ngalo tau whana le tunu ai mai se fo tau sunga pe ona whenga ia ima le whaafoino nei ta longa lea ua toi tolu la au lunga top 6 ia o le la tamu whai ati le tatu au pe a fua iai le ua tasi lana manu malo tasi lana whai ina ia le uta penatu ta longa ma Japani o whea le whiri ba ia tamata alo tatu au ti sa vai li whamun mole Pastai te o le tatu au o le e fili solo mai ai i alo mawhana voi lea o le ua ta alo i lunga o le level voi lea whanga le ua lata ngai lunga i le professional level. Iei foi le sui o tatu au o le ta alo wha professor taimi nei. Te e Silvia le sunga voi le ia Sean Solia le kapteni au te le au kilani. Ia o ia leo o kaptenia foi tatu au le taimi nei. Lona winga e whaisi mana i o le background o mai tamai e o mai tatoa. Ia pe atistu le ia lom whanau mai o Kilani, ia whapea foi Wellington, ia o Australia i Sydney ma Adelaide, e tasi le sui o tatu au e malanga mai Thailand. Ia tasi le sui o tatu au la na le tatu kaptenia o ta alo i Britannia. Ia male to lua la e filfili mai Samoa. Ia tatu au atona. Mana ia. To asuma fa ia ila to sa filfili. Ia va ia na fa ia unga ia long fa na o lunga la tu tong fengal ta longa ne. Se va ia fa alongo longo ne ia o lim fa fonga tatu watu e te lea tu nu ia lo a mo ia va no ia na ia lom tama fa na fa tai fo i la tu lo to nu mo le mo tau avele tatu ngoa. Fa fingo fina tu fa tasi pulenga al tatu o kiti ia lom tama fa na le ina ia mafai ona la tu tau avena ta longa temine pe a fua ia ese atu nu mala tu temi ava noa fa fingo fina tu fa tsi le o le sina fa finga ta sa i le tapenanga nei ona e te leo tatu tama e o mai i atunu se mo ia taipe i o le sunga kapteni sa ia kilani le whaiunga o le tausanga teni sa i le konkalate i na i le Auckland Aces ia pita i o le na moala na konkalate i Britannia ia le ala i te mine i o le malanga mai ai mo Silvia te tia sa matu i o man fo i tausanga whaiunga tausanga teni ia o le na yusu avo ia sa tau via tatu wak le sa ia i malisunga Ross Taylor le au le sa matu malanga i tausanga teni le whaiunga loa whenua lima ia na mana ia fo le tau whainga sa o iai ia e pita i o le whaau wale ia vaenga nei o le tulanga i le monitoring al whaiau ia na e maua ia wha maunga mai i au ma kalapu i ono ta alo ia i au sonei. Ona winga o le pe i o le wha maunga umana o le
whamoemoe. O le maua ia whamaumaunga mai le ngatai whaiaonga. Ia mai se fui o trainers fungai o le ta alo ia na ialum whanau nei au ia o ia. Malo whaftai. O anu lu i tau o lo whea ngai mal tātu au le nei taimi lau sunga te malanga? Ia whaftai te tia. O te lo ole nei lu i tau masani ia funa e pea o mai e tunu nei. Ia o le tūlanga le tamafa. Ia mal tūlanga i le tūmanga fo ina nia tunu o nei e ese fo i mai tātu tūmanga i Samoa, e wapeo i New Zealand, ma Australia o nei Japani e matua i ese ale la tau fu i le Japanese culture e makua i ese mai i sia tunu o laulangi. Ia pe o nei whawhita urina o lo o whengai matatu tama. O mea uma o le lei uma whasolonga le o le whamoemoe. Ia o lo manuia o mawhoi tatu tama i le isi nei manu o mitimiti. Ia le ua wana ia soe lua nei e toi recover. Ia ai tatu talusia i le afu. Ta longa moa tai au mai Japan. Malo whaftai, sa vai, ale wata stala mulu le tāpo kalami, la whatu lau sunga, la se vaenga e whia te walunga isau saunuanga, ia au whafonga fo le tātu watu ni tāwhai whia lau langi, tāpo i o tū whaiva, pe ona iei tālonga lo alo te lea soa tai au, ai misi tālonga lo tō le tātu au. Whaftai tia, ia, o le upua whale tunu, o ia o whaiva e tāpua ia o whaiva nai manuia, ia e talo atu li tātu atunu, ia misi fo i o o me mai o ainga o lo whaafonga mai ni whasalonga ia o tai au le alo atu ia tātou au mo le tālonga o le sire tālonga tau le tālonga mai Japan ia tātou talusia ia tālonga alo whanau ia tātou talusia fo i le alo whaiva o sio tātou atunu i o tau whaiva mo tau tiute ia tāpo inga e mai sio le talo mai wa ia tālonga tātou whanau ia tātou talusia ia sao i nu le tau whainga al tātou au ila so tai au, ia misi o tālonga lo toi. Malo whaftai, se vai, whalongolongo malitoa, whafongfo le tātou atunu le tala Fiafia, o lo au mai le tātou e lausunga te malanga, e misi le tātou au le pulenga, e misi na yalom tau whanau lo ia le tālonga. Whaftai vi ia le li o lo maua lātou malosi, e misi fo i o le tau loto te tele. Ia tau aveina ia le ingor se tātou atunu i whalanga mai e tūlanga lo ia le tau msanga ina Japani. Ia o le tataloa ia nā marwhaftai le atua i mea umalawa ue tāpena ina masaunia mo o tau ina fo ia tunu lo tau iai al mātu tatalo lea mātu whaia whaiwa le tāpua ia mā patou pōfo le whala maula mulila ma tapu iatu ia o whiangai o tau i talonga i nā tunu lo whangia le atua mo le tau malosi maua le poto mai le li maua le leonga i awalofo le tātu mo te silangi maua le whaasiringa malosi nei tamata alo e mai se fo le pūlenga malausunga te malanga wal tu fenga i tute mga luenga ia me se fo i o tu whaiva i talonga pe ona iai ele whaingo whio tu ua ainga ia tu ua ia nuu mai kalisia ai malanga tu lava ona o le tu langa lava tu aveino le ingo se tatu atu manu ia talonga tatu atu nu al tatu awalo toi ile nei vaiaso ia me se fo i vaiaso fo mal tatu lunga tu se vai la tu e mau se ta filo inga le vaiaso fo tu e mau fo ile sisi tala o tatu talonga ia ma tu e mau fo ile nisi news le leima ia tatu ina Japani ai alo te le atu tatu watu nu fa le atu tia le vai ngala so manuia tu faiva tai manuia fo le aso ma tu tem fa ma ngala manuia le aso fa tai tu savai sai fo mai manuia ia le dau fa fonga tatu watu sunga te balanga ia tu savai tala Fiafia mo tatu talonga lo fanga solo nei Japani yoe leo tape natu tasi le malumalo top 6 tasi le faina tasi le polo tasi le pe toi tasi fo to le masanga pa ila le manga ya sa u kala kalonga le papongi kilanga ngo vai atuai o ka se mana ya a ole ala wa mo mutala toi tasi le polo toi tasi le pe toi tasi le ai solo o vai akulawa ko amala ke ia so ia e mo muare pakilo le olo ya e monia ele imanuia ai o se taalonga mani ya lau fa fonga tatu watu ya pani le taalonga le so tayau ya pani tatu tarsi ia le tamu faingalu tamu fa no tatu watu no ai mai se fo ia le sunga te malanga ya tu sa vai malana tu team o lo la tu tau aveina le tatu au pe na yel tatu tamu sanga ya pani to toru la talonga alum tamba fano tatu watu mana tuani lau tatalo ese no fanga lo yei lato
mai lea tunu tu ua ngā ruenga tu ua a inga o whanau e kalisia a uolawa a velingo Samoa e reo a velingo la tu a inga le velingo Samoa a ba ile walu lunga top 6 malia pamuri e tele le tua ya te utou pamuri e foi le tua i tapo inga le tatu watu numana tua e lau te talo le tatu au lea a be foi a nei a inga o i alum tama whanau ia pamuri e foi le tua ya te ilantou. Our team is made up of many Pacific cultures, with hundreds of others just like you, to support thousands of Pacific islands, so future generations can thrive. Join a team you can count on. Search Navy, Army, or Air Force careers. O le tala fiafia, ua whaiti nei tausanga mai leono se fulu 5 tausanga le matua o le soifua. Ua whaatino nai po le kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau whale. E le esenga le winga tele te whaia. E au lia lo le 5 po le 5 tausanga le matua o lo soifua. O le alafo fu atu i lau pusa meli, ia le pusa mo susu enga ma wha ata o tau whale. Ma wha manu i atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai. O le a maua fua pusa ma mea whainga luenga. O le whaatino ina o ia ata masusuenga e tai lua tausanga malafu atu. Se ia o lava ina i e au lia le fitas fulu 5 tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma maua a unga o le kanesa i le amatanga. I susuenga ma wha ata o taufale. E mawhai o na tonga fitia ma le manuia. E le aise te tonu. E vave ma whai ngofia. O susuenga ma wha ata o taufale. E mawhai o na wha asao i naiola. A maua lola pusa. Pai lo. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. Aukilani wa esauni. A fio mai loe le Harrison's NZ I o Tahohu. Le fale ofu polenisia pito I sili o na tele ai la e moa lii tamaita ai mawhanau. Mai ia e sui ai la e o oi mea lofa ma Sulvania e maua o ma ile no whangai tasi. A fio mai ma wha ilo mai le Harrison's 20 e toa si ai le 20% mai o loa ufa pa uina. I oe ta o mai le Harrison's 20 ma surfe ai le 20%. Le Harrison's NZ I le 23 Hall Avenue o Tahogu e te le fiamsia. Alofa le tatou tunu Samoa mai tatou por kalame o le areto le ola ile nei fo yaso te fiafia lava e whawhiloa I te oe ma whai ona so tai mai tatou por kalame o le nei yaso. O le ane wha ale whai upes fulu 5 talanoanga Yesu ma le fine Samaria whapea. Ua whai mai le fine ia Yesu le ali ie au mai ia te aule nā vai ina ia o le toi fia inu. Ua whetala ia tu Yesu I whawhine alu ia oe wala au I lautane. Fa upas ful fitu fai mai ua tali mai whawhine ele saka kangi. Are upula mo o ele asole nei o le vaiola mo le tangata anga sala. Pai, o Yesu fai mai o le vaiola nga au mai ele tua I le langi. Ele au mai mo se kanga kafo ile iloa kanga ngata miotonu. Pos kanga fo ile eva la pe o kile mo mia nga vai o le vaiola ai mo mia le respond le tangata sala minga o le vaiola mo le tangata mafatia o le vaiola mo le tangata sala a fai o ngake se ki lo ele sa wang sala ai longa la nga le vaiola mo oi o le talonga le Yesu mal fa fine Samaria sa talanoa ma kuat kalanga te silafia na ai si Yesu le vai ai ura fingi ia le na ma fon fa Yesu ana loa le me fua le tua ma le o lo fa ya tu ye te o mai se vai se mangu e o le mai o nga bakule ia le vaiola ia lo luava ko singa le fingi o e sala ngono le fingi le mele kalanga o mai Yesu ngai o nga la le fingi mfai mai lo ia Yesu le li e se au mai le na vaiola ia kia inga ia o wingu wai ma o le ko saule ngai vai ma o le ko fia ingu ina o loa e Yesu o ia le nga lala le fafine I le vaiola
Yesu le vaiola e la me kango Yesu fai me mo Yesu na ye fai wa kango Yesu wa manga o ina ia loel fafinge anga kele Italia le vaiola e ile me mo buanga onga admit le fafinge e ta tau onga loel fafinge lona tu langa nga sala ma lona tu langa pangatia na te mo mia le vaiola lewa ngai va ainga fia ingu le fafinge le vaiola fai mai lo Yesu okay alu mai lau kangi ikisi upu kusa fai mai Yesu kele ai kele avaku le vaiola alu mo mai lau tande la le mai Yesu le fai ki ngai lo le Yesu o fafinge nga sala o le fafinge talitani e le isa nga kangi e ongo nga kangi lima la yai lima sa yai markasi le ongo le fa ku Yesu alu mai lau tande la le mai Yesu le fai ko mo fai se i fai aku fafinge se mit le fafinge ilana nga sala le fai ma le mafakianga le yai le malia isa tani le la fa ku Yesu alu mai lau kangi le pise kong fiki vela Yesu se ikau kingo malfi kelo sa or fafinge fa ku Yesu fa mal fafinge so ele sa kangi o ka ma lo fa le makingof ele sa kangi fo la mele fa vai na met lo le fafinge mai lo el fafinge lo se o kalia lo le vaiola ngala ole le sona mo o le asolngi o le vaiola ele mafainga e mawainga pe a ele loa le tūlanga onga ngai ke ai oisi tangata e ola i le anga sala ai wasua malia le anga sala wa le manga o avesi ya alfa finger ngai ai loa le anga sala ke ba ai ngai fa ko Yesu ale mai lapkang mal finger ele isa tani ai sia kai pisi avenga o amo ko komu ya ke ia ele ai sa o tonga i le anga sala le nga ke fa uma kule skangi an le skangi e foi tala iskang kai le foi po sau foi le vai ai foi iskang le nga sau su o le loto le mali ke lo ai inga oi lo le fa finge lo nga fa fita undi wa ke le kangi le se mali le la ma fai e Yesu o le vaiola o Yesu le e mo mia el temata so le upu foi la mo o le asol ngai a fai ke mo mia le vaiola moni mai le langi e ke mawai sa o tonga ke no me mo mu ka ngai fai olo admit mai oinga le anga sala ngai ke faia le mea ngai ke faia ungisi taimi wa levanga e faia wa e fia iai wa sua malia i ke oe e ke loa e le ma faila o nga foa ia kwe Yesu le vaiola pe a fai e ke le ke va a pinga le o langa le ngai ke ola se longa e ki oinga mai fa peifo o ke manga o ave ese le vai le ia ke ai o wingu le vaiola o Yesu so le upu mo o le aso nei e talia le vaiola ai ke kalia inga ua e ioinga le tūlanga pangatia ngai kau onga e alu ese mai ai Yesu te le lava i mātou o e pangatia i le nei o langa onga o le anga sala e ke mo mia o na whaainu mia i mātou i le vaiola peita e le mawhai o ngā mākou inu mia le vaiola pe a mākou le ioina lo mātou tūlanga pangatia ma le anga sala o talo so zetas ngā ke mo mia mongi lava le vaiola ia pa i atu iai le vaiola i le nei aso whaitai Yesu amen. Pula
Tau walungal po kalamela reto leola mo tātou le nei vai aso. Ele mātango fio le fiong pa ia le tu o whailea ma whaamarasi au ma whaamawhanwhana mo tātou. Vea o se lui tau le tātou fo launga le nei masina lo tātou iai. Ia o le vi ingai fo i le tua. Tātou whiinu le vai, puna pēr le fiong pa ia le tua. Leanga le vai tātou te malie ai o le vai tātou te mauai le malosi. Tātou whiinu le fiong pa ia le tua pēr na au mai mo tātou. Tātou te le toi whiinu ai sisi a vai. Io e vai whale nganga lea mo tātou o a me tu tupu leo langa, o a me whesoa ina le soifuanga ma lau fo launga. Tātou te malia le vai leo au mai e le tua mo tātou e ala lana upu fola fola. O ia e malia i o tātou manao i mea le lei. Wha malia ino o tātou loto i tali tātou whawhita auli, tali whainga tāo le fo launga. Tali wha noa noanga. So se mea e tali a. E te inu fo i te inu malie. Mea au mai e le tua mo o i le aso ma le aso. Ia, wha malo wha tai, tai atu le sunga wha whengainga. La whae le kopa mal tapeneina o tau maftanga wha le nganga le mo tātou le neiva i aso atoa. Ai mai se foi, sunga wha whengainga o malawa. Saunia po kalame wha le nganga le va i aso ma le va i aso. O le aso ma le aso. Ina ia mawhai o na tātou mawai le malosi ato atoa wha le nganga. Toi tari mai po kalama la reto leola mo tātou. Wa sa fau lo na songa fua. Tātou toi tufi tau wha murianga le li ale lana upu fola fola. Ia pa le nganga fot wha tai wha te tele tātou watunu. Ia te oil tari eina. Pea no whai atu. Pau a le me le o iei le pule le tu o le tangata i le loto le tangata. Leanga o iei le pule whaita lia le tangata. O iei le loto whaita lia le tangata. O iei lana ia te tau lona. Lona loto. O le loto la le tangata. E ia te ia le ki ma te tala. E pētari ai nai le upo le atua pele ai. O le tangata na whaia le atua o le loto le tangata. E iwa iaila na ia te tau. Ai whawhetai lo loto le nei aso. Ma le nei vai aso ato e te tala mai te whafonga. Tātu whalongolongo whaantasi ai i le awhionga pa ia le li. Ia, whai lea mo, tātou le nei aso. Upo le atua pe ana tawalunga ai le tātu po kalabe ma nei vai aso. A reto le ola. Nei mele wati leo toe se fulma le ono minute ona ta leo le tu lai lua. E ole tau tupla ulanga si ufunga luide Samoa tasi lima vitulu amo. Fiafia ka musika se floi. Au olo fatoi wala tau umala vadunga la tale. Ole na wanga ia tu malpikino na itamaiti. Malosi, malulu tau. Vavi one tu ane ne tamaiti tere i o atu fale aonga. Toe ane fo ilea toe tutu, toe whaatari mai oe. A leo faisi malulu. Koe pui la tō mare fulu. Mai se le maruru o le tau. La tō wala wana wanga ea tumo ngā luenga le ori se pa este mele pona nei. Fa malo la si. Le fina galo le ole atua, moita ua.
It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Le Shine Dental, lau fale fa inifo fa moina. La to te faya fofa tal no ango unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fai ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa ile 5 Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono onu fa. Lua fitu ono onu fa. Mo le Shine Dental. E ia inga fapito. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso. Lua va yaso. Pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars. Mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso. Mai le sifulu i le tai au. Angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute. Mili mai loa i le o lua tasi. Tasi faa. Fitu lua selau. Po le o lua o. Faa 5 tasi 5 tasi. O le kawashoa o lau kamufani inisiua e tautua mo oe ma e pele ya te oe. O la mātau au aunanga ua iai a lii matamaitai ua uma o nā o tauina e ngā lulue whaatasi ma so o tau au ma oe ma lau ainga ma so o se whaala putoputonga. Mātau te fitosoani e whautua ina oe ma lau whiliwhilinga te tau I teimi o whaafi tauli. Au aunanga e whaatuatua ina mo oe ma lau ainga I so se teimi. Cover Shore, here for you every step of the way.
Dai bela watilo te 5 minuta na tale o lei tulai lua. Ya, dai be senga mole vai ba te wolung watu ai se tautu masa unanga titia mole nei ya so falaile. Mai se falaile nei vai ya so pa imolunga tatu watinu mo tatu maftanga milona so ngafua. Si ia pa ia mai ia le nei fo I tula. E mole atu nga fapti tele la sa mole atu pele. Fapta ia tu tapo inga ni tatu te mam tina matu mo to malawa. Fapta ia tu le tapo inga la finga luenga le tu o so se fata faita ulanga. Fapta ia tu tapo inga mau to tele ila tu lo mau mai le tu mo nanga Fiafia Mai. Le sa tatu mafuta le neva yaso. O tu tapo inga ia wa manu ye faiva pe ona tatu mafuta. Ya ilunga fo le tu mo nanga si fonga radio Samoa se forma lima i tolu amo. Mai se po kalame Fiafia Mai. Tu ina tu pa ima tu malu fa Fiafia ina o ile aso mo le aso. Au fianga eu tute mau ngā ruenga. Whafte kere Samoa le hatunu pele. Whawhi tai mo le tātou maftanga. E fo le langona o te tia le nei auli. Mai lana tautua mai le aso ngafua se ia pa ia mai le nei aso. Sa ia I lape o le aunanga mai le tautua le tau auna. Wha maruru atu. Asu atu vai maru I puenga lufi ngalo. Le ase ngangana se tala te tia o le tusai malau wha fonga. Ia ai mai se fo ini suanga I lunga o le tātou pokalami. Ia asu atu vai maru puenga. E te wha mai se whamtalanga ma le nganga wha lalo. E ia I lava langona. Sasi ale tautai. Sasi ale tautai. Ai malu atu lau titi whaitama o el matua. I lau tapo inga. Ai mai se foi. Ia o lau tu alalo. Toi mo waisi langona. Waisi manatu le to o auna. Toi mo waili tatu maftanga le veasa fou. Ai manuia lava le whainga le vaiaso. Alo fangia le tua. O tau ta mam tina matutua. Ya ye le anga le lei mo fa malolonga le li. Mau le malo si fo mo le tua. Ya wa tu faiva tap tap ai. Tonu mo te malawa fa pena foi lo finga luenga le tua. Le o fa tap pena tu fa ingol vaiaso la tau mo la sapati. Ya mau pele o mo ngana mai le li mo fa unga mai le tua I lunga na fata fa taulanga. Lunga na pula. Ya wa le mana vaino le upoleola. Ai aina ni loto mo ni nganga. Fa mal sia ni nganga still. Mo le tua mo na malo. Ia maleto, tele foi o tatu watnu. Talo leisi ainga mo leisi ainga. Tu alalo lava nal tatu pokalama. Ina ia manui o tatu faiva mo tatu tuta. Ia, tatu felo le vasa fau le lofa mo le anga le leo tatu mo taisida langi. Mo fo ileo seisi tatu felo ingo seisi tatu maftanga. Pe ona ile tau tua mo la uranga si fonga rede Samoa tasi lima iwa tolu. Amo, ia manui lava le yaso. Manuia faiva lo filimo tatu watunu o totoe. Manuia fo ila tu tapinatu mo ngaduenga le Fiafia. Manuia fa unga le vaiaso. Ia lofa te leatu Samoa. Ona ia upa anga ia ma ila tu o siringia pēl tu langa o tatu pani. Ia pani popo mo sinamoni. Afa peti fia mana o mia. Ia na iwala umaile le tatu telefoni le olua tasi olua fa. Olua tasi olua fa. Fitu fa alue vatoru. Olua tasi olua fa. Fitu fa alue vatoru. Mo ila tau. E fia mana mia le tatu chairman pan. Le la koe whalikako chairman pan. Ioi, koe oso le kako chairman pan. Olua tasi, olua wha, fitu wha lue vatoru. Te wala au mai ai. Manuia le whainga le vea so, soi fo mai manuia. Fatalafa tu lau whaafunga anga le ni tu lau lea so alo meia unisini o tātou reporti mo whaiona tu whaata CLO Radio Samoa mo lau whaafunga anga.
E la tele lua se fulu sui o le tine mu na tamu whai atu e tineia se afi tele na afi ai se tase o whale mantu au kilani i le vave au ana leila. Le potia mai le te ofa wa maloa New Zealand na wala awane le vaenga le tine mu mwhala wala sufa fua sei po le Fire and Emergency Services